Tātou atu mua I le tua. Se o tātou o si pēa la tātou taulanga vivi I a teia. E ala I se tātou tāpo inga. I ona o tātou whanga solo rolea a wale au nanga si ufonga le tai au fau mō le nei aso a walo tau pa ia. Tātou tāpo I atu I le tua. O lou mana e saunga le muai mea uma mātou te whai. Whaftai lea tua wawa e whaamawhanawhana mai foi I mātou I le niwaenga o le aso. E ala I o vi inga ma se I o mātou pepese ai nei. Mautino lawa I mātou e te le tuuna I mātou ina ia leilo loa. Mātou te tutu mau foi le langona e whaanga e tia I pēa I mātou. O lo e whaatasi lilo mai pēa mo I mātou e ala I lo wanganga pa ia. E le I titi ai lo mātou wanganga whaaftai le tamae I lau fio. O foi nā tuai o mātou loto le li e vivi I mo oe. A o se whaafetai atu I lau fio. A wā ua mamalu pēa. Ma vi ia la o fio o le atua e to tasi I o mātou wola umanei. Whaaftaile li ia o na o lau mea lofa I le ola whatu mawina mo I mātou I le nei aso. O mātou wala mai, o mana waina le o kesene,
Mauti noa I mātou o le ola fau mai ato e pe ona e whaali fau mai I teimi uma o lo mātou ola. Mātou whaaftaile le ie o na o lau mea lofa o le moe o mātou tangata I le pō mai. Mātou whaaftai o na o le langa ia e la ua fio o mātou langona ina I o mātou whaamalo losi ti ute ma whaiva ua e wala uina ai I mātou. Walawa ngā luenga mātou te ngā lue ina. Tau singa o mātou wola ma a inga I lale tino. E le ngate I lea. O mātou mana tunga malo mātou mafuta atu I la ua fio. E maua ai tā au mawhawhale nganga mo mātou nganga. Whaaftai le tamai. A wā o lau whaasopa ia. O māli lio o mātou manao. Mātou whaaftai le li ie o na o lau whaamawhanwhanaina o I mātou I teimi mātou te leilo loa ai I puapua ngā ma whaoso songa le li o le lalurangi. A mātou wheme mea I ma o mātou atu vale. Vawe lava o na toa I mātou pe a o mātou fo I atu I lau fio. Ma o mātou sa ili mālosi atu I ate oele li ie. E le pine ona e tali mai. Whaaftai. Mātou whaaftai le li ie. O na o teimi mātou te puapua ngā tia I whaoso songa. Mātou te sa ili ai lau fio ma lau lofa. Ma o mātou manino ai. E le whainga tālava mea uma o le soifuanga nei pe au mātou pipi ma whaatuatua I ate oe. O la mātou whaaftai le li ie. A wawa e wala awina I mātou e ngā lulue. Ina ia iaiso mātou au ngā mō le tana le lei na o awina ai I mātou e ke riso Jesu mātou li I maro mātou whaola. E wilava ina tau setu ma te lo mātou ola whaatuatua. Ai pe taile li ie o le lasi o a wa onga. Ai meise o lo musu ina pea o mātou nganga. E mawai mātou le toa mālie ma le mawhanawhana pe a wha maoni I ate oe. Whaaftai le tamai. Mātou whaaftai ona o le nei aso. Wa e wala uina I mātou ina I ola. Ai mise ina I o mātou ngā lulue. O alawa whaiva ma ngā luenga o lo mātou wātia e ai o Manuia le tamai. O le mātou whaaftai I lau fio. A wae mā wa ai lo mātou wha moe ma lo mātou wha tuatua atu I lau fio. E te le tu una lawa I mātou ina ia whanu. Mātou tu atu I lau fio le nei aso I la mātou wholaunga le tamai. Ta I mua lau fio. E Manuia I me uma. A whaifo I e whaoso soina I mātou. Ai o mātou loa awane I umio no mātou nofo ai na nei a vele ma mea ngasala ai I mātou. O fo ina I ngoto le la o ia I mātou ia langona. E manu malo ai le te apolo ina ua o mātou whaawo atu ia na whaoso songa e ala I leita ma le loto mataua le li I totonu ia I mātou. Whaamole mole le tamai. Se ia e a atili mai I mātou. Ina ia o mātou malo losi. Ma ia o mātou whanongo lango atu pea I ato oe. I le aise me whaingatā I lau fio. Ma wari itia I lau fio le wholonga au tangata I le nei aso. Whaanoa noanga I o mātou loto. I mea ua māsani ai lo mātou soifua. Ai mese o mea o popole vale ai I mātou. Whaamā mai I lau fio le li I o mātou avenga. E ala I o mātou loto losi ai. E ala I o mātou loto salo pea le ali. Ia whaamole le tamai. Se ia e whaatonu mai ai ia I mātou. Ina ia I une nei aso. O mātou sanga tonu I lumo o lau fio ma rau lofa le mai. Whaamole le tamai. Talia mai le mātou I whonga ma le tatalo. Ma iai pea lau fio I o mātou loto I tumu ai I o mātou manatu le li ie. Lau fio I mea uma mātou te whai. Ma I o mātou loa na ta pena pea o mātou ola. Ina I o mātou o ngā e sa ili mea vi I ai lau fio. Ma whawhatu o vi inga I o mātou loto. Mātou ma wai sa I o le whaamavau. Le nā leo lenga mal te talo whaamangalo I mātou I mea o se ma o mātou a leo wai I lungo lau fio. O a mātou anga sala le li ia wa tele na wai. Whaamole se ia e whaamangalo ina I mātou.
Ono Yesu Keriso le li imalo mātou whaola. Wala tua nei la mātou te talo. Ma ia vi ia ai la u fio malu suafa mamana ni o i whaamavau. Whaamavau. Amen. Ia, tau ina ia i pele nganga o le tua ia tātou taulanga o siosi. Ia ma lo tātou whanau na watu. Ia ina ia o na whaafafonga ina mai a tātou talu talonga. Ia ma tātou pespesenga. Au le nganga whaalualo o le nei o unanga. O le siu whafonga o le tai au fau i Long Beach, au le California nei. E mātou te whaafeiloa ia tuai loto pa ia ma loto mamalu. Pa ia o Samoa i so se vaenga lava o le lalurang nei atunu ese
o lo o tau ta ape sa ili malo a fion papa awai ia alo mai lau tau au ona le nei o so e fuaina se Suasua whaatasi ma le tātou insinia o le nei aso sunga le li au o ia tui la epa sua whaaftai sua o au tau au ona lea ia o le a ngafa ma lau tau pa ia i le nei aso a o sa mātou whaata lofa ma le whaafeilo i atu tā lofa lava sā ma whaingatā o lo tātou o tunu e te nane foe o tau sā ma whaingatā i la le tala le lei o le tā whatolu o pa ia ma malu o lo tātou tunu ia le manatu nu atu ia whaatino tau sala le whadopolu tu tofi o le au tūla toa ma le au foe lo loa o lo tātou o tunu o le tātou ia wa umono tofia o le tātou whatu ainga tau si lea e nao nao mātou whaafeilo ia tu lava i le nganga whaaloalo tā lofa lava ma loa fua i lao ua maua i lau tau soifua ma lau tau pale mai i whaiva foe o le nei aso. Asonga fua le nei atunu. Wa amataina whaiva matiute o lo savalinga foe o le nei vai aso fau. Mata watu ua aso lua le fōlaunga i nisi foe o atunu o lo ese ai whaitaunga o taimi. I lo tātua atunu i Samoa o Ausitalia ai te nane foe o New Zealand. Ma nisi vaenga le lalulangi o lo o iai o tātou tangata ma whiwhio ai o lo o mawhai o na vea pēr le nei le tio ma le nei au unanga o le siufonga o le taia fau ia ma vaenga o lo tau soifua e tau te mapu ma iai i le vevesi ai o whiau o le aso ma le aso whawhelo ia tuailai le nganga whaaloalo ia maua sila fia e le atua ia lo mātou nau mai ina ia maua so mātou o ngā whaisa mātou whiau ina ia vi ia aila na fio e le ngata i lea o le tautuaina o loutou pa ia ma loutou mamalu ia lo maia o lo o mawhai o noutou mai mo ina mai ma maua mai la ua unanga le siufonga o le taia fau i lunga o le Facebook Live te nane o le YouTube ia ma le app o no mātou tau mawhai ina ia momoli nā tuai sa mātou whiaua sa mātou tautua i te tonu au tau maota ma au tau lawa wharewhai ngā luenga ai te nane fo o te tonu o lo sā pe e whai malanga i lungo le ala tātou te mafuta i pe ina ia pe a whai o tau maua mai so mātou leo ia a le nganga whaaftai ma le nganga vivi i le tua ia ona o lo tau soifua ua lau le lei ia ua mawhai ai fo e ona whailoa i mai nisi o pa anga masani a le nei au nanga whaafeloa i atua i le nganga whaaloalo ma lo mātou loto whaaftai atu ona o au tau saunuanga whaafeiloa i mai, o au tau saunuanga whaamalo, ia ma whaamanuia mai, i le ni tau tua whai pēr, ma tau te whaafeiloa i atua i la, i le nganga whaaloalo, le whaatasi mai, o le whale tua ia soli ulale, ma lana tāpua inga whai pēr i le aso, ma le aso, tā lo whalawa soli, ma loringa lue i le whaiwa o le nei aso, whaaftai, le nai Manuia, ia ranga te lea, ia o se o nisi leo lo mafuta mai lo tātua tunu i Samoa mele halai malu le ia taua ia tālofa lava ma lor so i fua Manuia hang over ai le amatanga o le vai yaso i o le mea le ia leina whawhei loa ea tufo i le ngang whaaloalo ia Ferretti Mose ua mafuta mai le ngata i lea o le sunga ia te le apele tālofa lava ma lor so i fua Manuia tālofa whawhei loa ea tu i le sunga ia maunga mū lalo whai ai tālofa mālo so i fua Manuia o le whaatasi mai fo i o hana au tanga vaia tālofa lava o hana mālo whaaftei tele lava i le whaafeiloa i mai ia ele manatu o tau maua mai sa mātou whaafeiloa i le whaale au se ia ngai ala o tau whaatalofa mai a sina upu fo i moli atua i le nganga whaaftai o na ua o tau maaftaina le nei au nanga o la mātou whaatalofa, o la mātou whaafeiloa i atu, ia, atonu o le alongo mālie, ia, ma ato o toa i le pesele nei o le atai nā tu whaapitoa, a ua lo whaatu aila ma au nanga ma le mātou tua, mo o tau umalawa ua mafuta mai, usi mat whaafonga. Samoa e
O le ua whaasolo atu le tātou taimi ina ua tea le tūlai 5 minute lua se fulmariba. Pea ona mau atu, ia, ma le talitonunga foi o Ausitalia o New Zealand ma Samoa, ia o lo lātou asolua le nei, salo ua
ma e ani malu o le tae au. Ia, ma ua alo fo i tiu te ma whaiva o le nei aso. Me se fo i la tau e pe ele te aleng le ia le ngula i le to na i o le aso sa. Ia, o pe ufa le maua le le ele malosi e te i ale fa le whainga aluenga o kolo mai le nei vai tau. Io e, o le wha e te lava. O le tele au ngase o lo tātua tunu. Ia sa o i kala alisi lo makua. O le mea te tau wai ia. Io e, e se fo i le venga o le whiau o lea tina. O le wha e kia e le mea kakau wai. Io e, ia, a tātu li liula inisi upo e whaalau tele ai. Io lo no winga o le tau mafa. Ai, o le ua o le fōlaunga le nei atunu Amerika. Ia i whaasolo atu i tū la tau mai mo le nei a Suasua i lo mātu i tūlangi. Whawhelo i atua i le whaatasimai o tamai ta i whailau tusi o le tausala fia global. Ia le whare tua ia tala peili, ma lor so i fua Manuia tala. Ia, e le manatu o lo Manuia pea i le nai tūlangi. E whapea fo ona whawhelo i atu i le whaatasimai o le uso ia saipani a mitua nai. Ma lor so i fua Manuia chief. Whaftai le atua o le nai langi maina pea le so i fua Manuia. Ia, e lenga tai leo le whawhelo i atu i le sunga i lao whaarupenga o tātou mafuta fo i le nei taimi. Lau sunga le whawhengainga le ngistone fia ma aitu i vasa. Ia, whaaftai tele lava e le ngata ua e mafuta mai. Ia, a o saunuanga whawheloa i mo le toile nganga whaaftai. E leanga le leo le tua i te ute a mata o le nei aso i lau tau wholonga. Ia, whaaftai fo i ia i lantou umalava e tusai o lau tau whaafeilua i mai. Ia ma whaamanuianga pe o nao mātou pale ai lea taimi ma lea taimi i tātou maafutanga. Ia au tau tuaina lau tau pa ia e le nei whalewa lesi o le si ufonga o le taia fau. Ia, moli atu fo i se isi a tātou pese. Ia tātou te fia atili ai le nei vaenga o le aso. Ia te nane fo i lantou umalava o lo tau whaamae a lantou malu o le taia au. Ia, po o oli e tipi le ani e whai le lansi. Ia, ai mise fōi o vai tau mawhatanga. Ia, wā o liskanga le lopo wa o tau mawhawhai le nei aso. O soare mea e le whasa. Pa ware mea se tala silo matua le na. Ia, o le mea te tau wai. Simailan whaifonga na kako pisere. Le sima o le mauru. O le mauru e le taa se pake. O le mea moni na. E usu le pese, malangi le pese. E tā te pala. O le te. Samoa, lo tu nu pele. Emita mita, wagaga ia te oe. O ua tu nu, e whaki a melunga. Wha Manuia, mata fotu moia.
pespesenga e mori atu a wala uto fita fonga e le nei vaenga o le aso o le ua toe lua se fulu ma le 5 minute o na tā leo le tūlai lima. Excuse me. Ua mātau atu fo i fafo ia o le lava maualunga pea le sulu mātongo fio le lai le nei ai o lo mātou ngā lurue atu ai ia maua te atu fo le teimi pisi o le awala ina ua fo i ngā i ainga e sa usua i le tai au i lato Fai'oa mga ruenga e whaila o e ua mānawa i le nei teimi ia o e fo i o lo tuli loa le teimi a mata ia awa ngā ruenga ua ngā rue ina i le nei vaenga o le aso whaasolo i le pōngi sāma le pō liuri le pō ana nei o anga nai pise i o lo o masani ai tātou ia ma le mātau atua ia i le poloka whaasolo ato freeway ia i le nei vaenga o a o lunga ai o le street ia pe o tau te atu le pisi lu mātu lu mā whale i fafo angi mali e mai foi ma malu mai le savili ia pe ona mātawina i le nei vaenga o le aso ai o mana tua i le pese lena o tau whaafonga mai ai ia upu a mata le naipi e a mai ese la pata inga foi ia i le tuainga lapta inga ma le fautuanga e fua fo i a tātou siva e pe ona iai ni aso naipi a mai ese fe au tāua ia na aua longo maua le whaafonga anga mo i lātou o loo fia e whaile tā leni i mai lātou fo i o loo a oina ia a tātou siva ia si tautua nā si whaau ngā fautuanga nei ta mao le atunu o le fautuanga le nā ma le se tasi o tamali o le atunu ia le nasa ia o se tasi fo i o toa o whaafifia sa auai tonu o le au whaafifia le ofisa o Fai'oa ia o wau le manatua neilo na suafa matai ai o le suafa o si ali o alanepi ia a utou wa aia i whaafiafianga Fai'oa ia o ia le na e ngafa ma le fala ma le pate ia ai o vaenga tonu ana o lana lapta inga le na ia i sa fai si tasi fo tau vanga siva onga i lo tātua tunu i tau sanga umamai na lai pe fōlinga mai ia o se fautuanga le na sunga i whaamasino o na o le vaenga ua mātawina i nei ona po ia ua te lea le ta whea fo i o ia anga ma ia tū ala tātua nganu o tūlanga o mea tau whaafifianga masiva leo tūlai mai le tātua temi to e luas furu ma le tasi minute ia ona tāle o le tūlai lima whaasolo atu pēa tātou porkalame pe on fufuina ia ai moli atu pēa na i whaafifianga ia i whaatoa malia i foi ia le alu al breakfast ia o le lunch ia ba nisi tu ai ngā tau mawhatanga ua o whaafafa alima ia i leisi ia i le nivaenga o le aso simari whaafo Marie tangi fa ta fa fati te fa ai se ta tai wana I lole a fe ai mua o Marie tangi fa ta fa fati te fa ai se ta tai wana I lole a fe ai mua o Say hello to Maya. Talo for Jane.
Mole atu pea wala utou whaafonga anga sa moa ia whaafiafianga fo ia au whai pese sui whiwhiloi ia peo no utou whaafonga mai ai whaafiafianga mātongo while nā mai le au whaidi lau i loa al ka pena e le nei vaenga o le tautua a le sifonga le tai au fo o le utou e sifuru mo le fitu minute o na tā lea o le itu lai limba o tūlanga e pe o na ia ele tātou porkalame i le nei aso a le saafia le Fai'oa. Te leani vaenga e ao no tātou a mai tātou te mawhau atili ai pea ia tātou tū ma tātou wanga o anga nuu alo tātou tunu o Samoa. Ai e pe le leo na o amatua ia i le nei taimi whaatupu manatu ma mawhau loto iai ia o olo le taimi tātou te tala noa i ia vaenga ia o a ua maua so whinangalo whawhailoa ia tu le ngang whaalolo le whaatasimai o le whaletua ia fau le leisi wao vi maia stalo whalama fau mālo so i fua Manuia ia mālo fo i le ono sai fo i whaiva a mata o le nei aso ia o le nganga whaaftai o no ua mafuta mai ia o e peila o na utau mawhai e toi whaamanatu atu ia le whautua mai e le sunga ia al nepi se tasi fo o pese na tai natu e winga lama ia tātou whaafefianga o le maulu ulu ai o le siva Samoa ia nai a mai le lapta inga nai ali i fo i wa ata mamai ma o loo iai le whaiva o whaafiafia maro lātou sila fia i le whaatinoina o whaafiafianga al tātou tunu. Ia e whaapea o le maulu ulu, ia e le taina se pate, ia po le alamba se isi vaenga. Ia e pia e tā i le whala. Ia ai o tūnama mea na masani ai, awai e whai mai le tali o le research na whai. Po le ale winga o le siva, a le atunu o ta o le maulu ulu. Ia, o le tali la na mai le au mātutua, e pi fōlinga mai. E le o fatua fo i le anga i se vaenga po
a wai pe ona iai isi a tātou siva nā o le sasa, o le whataupati. Ia, ma siva fo lea ta maitai e masani ai, e whatunitanga i se pese ua filifilia e le au whawhiwhia. E whapela, o le whamatalaina o le maulu. E pe fōlinga mai a tātou manatu i le upo o le maulu. E leo se timu e matua i te tele. E matua i tō mai, ia mawhala na pa u mai. E pe fōlinga o le timu fo i le whai maali e mai. Mai le umi se taimi. E tātou te langona i nā le susu. Ia ai e le umi. Wana o sina taimi pe a ma se 5 minute le umi o se maulu pe a whai o le timu. Pe lai fōlinga mai whapea. O se vaenga o tanga mai le whataupati. O se vaenga o tanga mai le sasa. O se vaenga o tanga whai maalie. Ma whaatino au, ma whaamane ne a siva ta maitai. Le lai whatua i le siva lea o tā ua nei o le maulu. A olona taimi a mata ma le fuafuaina mai, ma le fuafuaina mai o le siva. O le whalaasa te le na whaanga, o le nā vai tau. Ia, ele tau nu atu ni pate, i lo tātua tunu. A ua a whesiringia e nisi, po le pate o se mea a tātou Samoa. O le tali e le ai. Su e ngai ma tala wha mau mau o le tātua tunu. E pe o le pate na hanga i atu ma avatu mai le atu nu o fiti. O lono wingala. E mua whaatino a tātou mauru ulu ma tā i le whala. A ele i tau nu atu ni pate i lo tātua tunu. Ia whaatasi e la ma le tele o me wha ili nei o na pō. Ia le nāla o fisusu ia iai. Ia ona o tūā maanga whai fisusu ia. Pe ia opo e masani ai. O le tai malona tāanga. O le lou malona fuata. O opo nai masani ai. O lono winga. O ni me sui lea taimi ma lea taimi. E peila o le wha maramara mai na o le nāranga opo o le tai malona tāanga. Ia ngā sua mai ngei le kai ele umianga e luaku i ngā kai. A e fo i mai o na ua e tau atu le ngā tala lai wha anoa. A e o tai au. E ke la kule o ngā sami le ngā mawia mai ule ai ma. Lona winga wa ese fo i se o ngā sami ua ngā iere tā anga ia. Nā lai wha pena i le ngā upu nā le tātou tunu. O le tai malona tā anga. E le tū mau. Wha pena fo i la o pi ua sila fia umale. Ara ngā upu le nā o le lou mo le fuata. Ia. Ai pe la e a wha tātou whaatusa ina mai le nei vai tau le tele o le mau me wha ili. Ia ma ia momono ia i tutonu ni nai pa o e fesuisu ia i le fesuisu ia i le pa o le pese. Ina ia mātango fie, longo le lei, ia ma ia nau tangata sila ma mai mua iai. A tonu o le mafuanga foi le nā o le sui ai o whaingo ulu nei aso. Le ngata lai lea. E pei o le whainga o le ulu sai teimi o mawai lau na hafuanga mai. E pei e tanga tutusa i ata mai tae mali. E o nei aso. Ia. E pei e fōringa mai o se siva e le ola. O se siva e tau ia le upu foi lea ua le ato toa se manaia. I le vaai iai i le nei talu fau. E nā la ua sawa ia la ia le taimalona ta anga i nei aso. Ia pe ua ese a le taimi e pa o mai eisinga mea whakaupaki a li i le pito i tua. Ia, ese fo i tanga ta mai ta i le pito i luma. O tūlanga ana. Ia, ona e leo tū maua, e leo toe tū maua se ai e iei le manatu. A tātou toi fo ia e ave whaatasi. A wane pito tasi ina ia. Ia e le whaitalia ma le ngā wai o le loto o le tangata o siva i nei aso. Ia e fua ia le me manao mi ai si ana fo i tau mawhainga. Ia ma ia
fia iai tangata pe o tūlanga nā. A tu mai la i le a matanga foi o lau tau mawhai a vatusi na upu foi ua o mawhauwhauina tātou te lafo aso iai. A mai e so tau finangalo i le nei aso. Ona e fua i mea ua tutupu masuinga ua iai le taavalenga o tū maanga ma le whatinonga o mea o le anga nuu i nei ona po. Ona o mawhauwhau ai le upu le whapea e ngangana i atu la fale. E whapea le upu. E le ai se vave, e le ai se poto, na te toe ato fuliina le maota o Samoa. Le ai se vave, e le ai se poto, na te toe ato fuliina le maota o Samoa. O nisi upu wa wha upu ina ai le foi mau, e le ai se vave, e le ai se poto po se atamai, na te toe suia upu whaavae ma upu o le atunu. O le ato fuliina e pe o na iai le ulua i taimi o lau avatuna o le upu le na e whaao ngā i ngā luenga o le fale Samoa. E fau le fale. Wa ato i o na lau e fau fo i le lau. O nā lua i leo le whaao ngā ina. Pe ua ova male lima ua whaasavali a ua ngā i leono tau sanga po ua fitu fo. Ia ua amata o na pala lau amata na ato i nā i le fale. Ulua i lau ana. Ia o le suinga la o lau. E taula le mena o le ato fuli. O le isi tu ai ngā ato fuli. O lai le leia lau le pito i lunga o aso. Pito le lau le pito i lunga o le aso. Ai pe ua ati atia i le pito i lunga le tau i ele la ma le timbu. Ia o le vaai ngā la le tangata o lo ato lau. Ia mai lanto o lo whaiara ngā luenga le na. E whapea, ia ngā fuli ia. Nai le leile isi tu. Ia. O tūlanga. Ai mauti noa ala. E toe whaau popo o lona winga e tapoli ia lau. Lau tuai ia. Ina ia aua ne i toe vaveo no ia le pala. Ia o tūlanga la na o le upu la le na. Se o tātou mawhauwhau le vai temile nei le ta oto o tātou tū ma tātou wanga. Po toe tā ua i ai mise lava i matai ma le au mātutua, le au whai upu, le au whai tōwha. Ia le ngā te tutonu a ainga o nuu e kalesia. Ia e sai tātou tilo fo ila i whai ngā malo. Po toe a o ai le upu lea, o le a o lona winga. Lai tonu ma malo, ma sao, a toa, le lei, o la ai wha alo alongia. Le winga na le upo le ao le wo wha o ngai natu. O le ao e sau mai le le wha o ngai na o ngā luenga le atunu. E maua tele le la au le o le whau ma le whanga iwo. A tā mai whau. Na sae ese leo le paulai tua. Ai, o le paulai tu tonu o le paulanu ena le fafo. O le paule nai tu e sae mai. Sae mai e whai eia. E le ngata o titi. Ia. Ai, o ina fo e whau ai e whai eia le fue le te tau ai le awa. E le te tau se tātou awa i tā wanga penu i pulu ia e amo mai. Ia le ngata lai le nā. E fili ai foi afa ma maia. E whao ngā tele i ngā luenga le aturu. Ia. O le la au la o le whau e whaisi umi foi na le o lona la. O na sae lea. E sae la. O le uminga la. E sao ia pe umi ia le pa'u o le whau. Ai, e le umi ni tausanga e whao ngā inai, o lona winga e wha le malo le. A le whanga i ola.
o ina tonu ai whaawinga i ele upu. O le ao, o lona winga e ananga tā. Ia, a tu umai la i le whaaperetania wai pe o whaingofio na o na ngangana, o whaingofio na malama ai o tātou tangata i nei vai taimi. O lona winga e whaale last long i le whau. Ia o le la aula le na o le whanga io. Ia e last foila, e umi se taimi e whaong. Le nā la i le upu le nā, e le ia le whau e sao, ai le ao. Le alau o whaonga ina tua le upu le nā o le ao. Ia le nei vai tau, po o toe ao, le tā ua i loto, o le nā upu, ola le tātou tunu. E le ai se poto, e le ai se vave, e le ai se atamai, na te toe suia upu o lo tātou whaavae, ma lo tātou anganu. Ia pe na te toe ato fuli ina le maota o Samoa ua ta oto. Whawhelo e atu le whatas meo tau le lei fereti, ma rolso e fua Manuia, ia. Ma wantu la o lo whatasi ma alala ia sunga ia tau le lei le aile o Modesto, ia i California nei, ia. Ia le manatu tau le lei, ia masalo ua mate le mu ia autou, ia e whaaftai le whaatasi mai. Ia, tau wafo i tātou tatanoanga malau tō whita whaafonga, ia i tātou pese leo si mai whaafonga. Ia, tonu whaamariina lau tau whaafongaanga, i le whaafiefianga mātango whiole nā, ia le sunga ia lale, ma le whadatua ia vini, ia i teimi tau a mata mai o le suinga, o le punia lava. O le nā esi la fia le amatanga lava, le originals, le punia lava,
ia na amata i le sunga ia lale, ia ma nai o na uso fo i sao lato mafuta. Te iane, ia ua ne tu mau fo ia lunga ina ua ese fo i le tai malona ta anga ma fuanga al sunga le li fai fe au, ia i le na fo i vai tau, ia o na ngā lulu e whaatasi ai lole malona whanetua. E toi wha wau mai le tā leni fuma le mea alofa le tua pe una iai. Nā lansau tō whaafonga mai, ia se isi a lātou whaatunga tuai e pe ona toi usu ina el sunga ia lale ma le whanetua ia vini. E whaafelo ea tu le whaatasi mai o le whianga le te akono toi ina, ia le sunga ia tā vita tau anu, Fai'oa i mai ma whaatalofa mai mo le toele nganga whaaftai, ia Manuia fuafuanga o tutoe o le nei aso, ia se i fuafua le leia le mea te tawai, ia o le nei aso wala ese mai afa mai, ai whaaftai tele lava, ia mo whaamanuianga e pe o na sau noa i ai ma moli mai e lau sunga i le te akono toi ina. O tūlanga nai pe o na vaai mamau atu i ele manatu. E leanga ua matua i milosia whaatasia tātou tū ma tātou wanga, ua fili whaafue i nei aso. Lona winga ua fili whaafue. E matawina e ia i lātou fo ina soifua e le atunu. E le tasi se tu a inga fue e tupu maola ane o tātou ele ma whanua. O le fue sina, fue saina. Fue le nai pi e masani ai. E whale ola tele le fue. Ia o le fue inu. Le fue le nai so solo i lunga o la au ma mauta i le vau, sea maua. O le fue inu la. Ia, e whaale i loa le lei e tangata pe whape i le toa inga fue. E whai asi la poa te isiane. E pi o le la poa o le microphone le, o le ulu o le microphone le. Ia, o le isi le na fue, o le fue inu. E tele a ina a alu ia tūlinga fo ia le atunu i le vau. Ia po whananga fo. Ia ai whaale lava la le vai tau mafa. E tele ina su e le tamale na. O tele i loa po le ase tu a inga vai malu lu. Male ma i le lalo langi. E tusa mo le fue le na. O mea mamana le atua na fai. Sili ese. Pauale tūlanga i le fue wai se solo ma e pea ana masani ai. Solo mai lisi pito e tau lisi pito. A whaapea la wa e vavaina vane au le upu tūsao. A whaapea wa e tipi ina lisi pito le fue. E te fiu e whaatalitali se sisina. E te whaapea, se le suaranga i fue. Se ilonga wa e koe kipi ingia ma lisi pito. O na whaapea leo le umi o le. A le vavela lau whaambanga i lunga i ke. Ia. E tele ina mau. O le inunga le nao le fue. Ai fai e malie, ai le umare sua. O le sua i o le na fue. O mea na tu e le atua, e o lai o na tangata i uta i le vau. Pe a fai, ua se ese ma o lanto wala. Se le mamana, ese le matautia, le poto ma le mata i sau sili ese o lo tātua tua. Na tu umata manga i mea uma i lona la mata mai sili ese. O le sile na fue. O le isi fue o le fue sina i tele ala ina maua i le anga i le ngata i fale. A ola whaatasi la fue ia. Le anga o le fue leo te whaamatala o le fue inu. E sea ola lata mai i tua o fale. E lo loto i uta i le vao le me ola i le fue. E sea fue se fue inu maua i le me iei mau manga. Se ilonga e te sopo atu i wa ea maunga ma tua sivi pe a fai oni a fio anga e tūla lata i tai ia tūlanga whapena. A whapela e milo whaatasi fue. Ua ka vio foi le ola o le wingana na o le upu no whaonga ina.
ua milo whaafue whaatasi. Tū maanga no tātou atunu. Ia maanga anisi atunu o le lalolangi. Wale toi alofia le mea. Wale o toi mawhai na tāu fia. O le tūlanga whai lale na. Ua tele ai suinga o a tātou tū ma tātou wanga. A tonu o le poto ma le tele vave fo o le teknolosi. Ia e mafua fo ona iei nisi suinga. Ona ua iei se tangata fo i lea ua soifua whaale kea. Ua leo toe ano i se mamalu e ese mai a te ia. Ua iei aolanga ona langona a ua na oa ua ma le lalolangi. Ona ta fili sa unua i lama lea ini suinga e manatu ia iai. Ia pe whaia se upu fo i lea e whaapea ia o se tangata ua tau mawhai e li liu ia le tōwha ma le whaautautanga lona nuu ina ia whaalongo atu uma ia nisi fo i tamali i mawhale upolu ia malo ala na tonu ma tūlanga lana lea la ua mafuai ona iai manatuna ua whaale kea i mea na tofi i mea na tuu mai o tātou tua a na amataina matauasaina tuu manga ia ia au iele manatu ua kakaunga sui ona o le talu faule nei ai ngalo ai la le upu lena le ai se poto e le ai se vave na te toe ato fuli ina le maota o Samoa ia e pei o le winga le na o nai upu na e pi tātou te le ano iai. E pi fōringa mai fōre ngale ua au ngō fie tau ta talai. E mise lava i whale uporu mamatai. A ua whale aiso na tā ua. Ia, si mari whawhonga. Ratu whai se isi a tātou pese lea. E tātou te mālolo te isi iai. Ia, mwha wai pēr tātou porkalama. Manuia
se fulu marfa minute te aine le tula lima. Ia, o le nga sau tō wha fonga mai sa moa i le wha fianga ma siu fonga o le sunga ia mauto tasi matalena e pe ona pese atu mōlu. E mali ese anota. O le isi a whai pese. E pi e wha le ua kele langa tū lei i pese wha pia. Love songs, wha koso loloa o kiki a kol se furu mingu ke o le ume o se pese. Ma na o ale si fatu pese foi, pese kope ma pese mauaile ata ma fia si vai kangaka. Ia, o le teleala o whātunga a kamanga, kaki whaalonga kwa, e sea sau i whātunga whaalava songs. Ia, e pe ua utou sila fia le sunga ia mauko kasi. E pe o le pauale o le kua inga whātunga e, ia, ona e fua fo i si ona si ufafonga e mana ia langa ia kulei. Ia, e ngā o pese wha pese fo i e foa e le losa i leisi tau whai whi pāsia i e losa, ia ko whakasi ei whaku, ia e awa i ngā ke waka e fo i mangi whaku, ia o le mātango fia le nā o tūleinga o nota ese, ia le angai o le isi aso ua mangongir ka muwhai kamba, ia o le isi aso ia ke ia ua sa afi i se saka marepau, o mea wha pena e fesuisu ia i fo lea, ina ia awani tau tasia, ia le whaalongona i o tātou soifua mo le ola. O tūlanga e pe o na iaile ne iaso, ia ua iatu wala lafo fo ia tātou Paolo, o ulu o la au i malai, ia o lona winga o se wha manatu mai ia i mātou, ia wale o toi mamao ai ngoto atu le fetu o le pai i lona no fuanga. Ia, ai e tātou te mawhau atile e fo i leo fofongi o ngā luenga le tua. Awai, kake mga kua ia so o aonga. Pi fōlinga mai ei la langai ia sa avelata geography. Ia pio inala e mawai nisi fo i o wha matalanga. Ia i mea o fōfongia fo i urua i tangata o le lalolangi. Wha solo mai ia le ata mai malea. Si ia kau mai la i le awaka mamai ngā i Europa. Ia pio o le li leo Leonardo da Vinci. Ia o le tamaloa le na o le Portuguese. O Galileo Galilei e whapela o le manatu sa iei le li na o Galileo e pi sa la falafa le laulangi ia ai alu fo ia lei ua mawai atu ai kupu mai al kangaka o le Farani lona pito le isi o na pito le Lucia o te manatua aia kangaka langanga na pie nofo ma faula na va ana alua nga i lunga le matetea. Ai le mamau tele. Ia. Na la pe fōlinga mai ai. O inganga ka lepe e se ai le tangata le nā. Ia le tali tonunga le nā o Galileo. E wha peo le lalolangi pi e sala falafa pi wha o ufon. A ua maua maila le tangata le nā. E le lalolangi la potpoto. Ai le tū. Ia, ona saulama le wa ea e maile ata mai. Ia maua manino ia. E le ai o le lalolanga ia e pe ia o isi paneta. E o pea e le vateatea. Ia ma fai malanga solo. Ia e le umile na e tolu se lau ono sifuru ma lima. Ia aso la na taamilusanga. Ia na futu aso o lo leile la. Ia, tūlanga la nā e tātou te ofo ai tele. Awa o le atua na ia whaia mea uma. O lona whina ngalo fo. Na musu ina lo tō ia tangata ina ia sue. Ma ia nisi nā te lātou te mawhai o na tau whaamatala ina mai ia i tātou
Ia leo fofongi o ana ngā luenga na whai. Pe fōringa mai la uma whai o na wha matala nisi mea. Ia a o le loloto a male anoa noa i o ngā luenga pa ia le tu. E le o maua se tonu pe, ua na o le atua e sila fia. Whaatasi ai la malo tātou tali tonu i mea e le o vaia. Ia, o na maua ia leo le manino male atotoa. Lea lai ta oto mai ei. O le wala lafo paolo i malai lo matu i tūlangi nei. Ia a o le nā e maa ua runga le lai nisio i tūlangi. Pe o le nā ua mai atu ia le lololo fo i o le sānu isi fua moa. Ia, ma vaenga ese ai whai ele breakfast i nisi i tūlangi. Ia o lea la ua amakaonga o na tipi le aniani, ma te tala le apapilitati a le isi lo matua o le makoi kurangi ngei. Ia e whalai a wale a fiafi. Whaatalo whaatu ia tafa fōlima. Mafuta mai ia i Arizona o a mai le vevela tafa ina. Ia, whaihuisi maa luor sa vili ia i mātou i California nei. Tātou talitala noa whapena. Ia, ona mātango fiele. Pe ia ona whai atu, wawe wha ila atu a wala o tau sila fia. Tātou talitala noanga ele nea fiafia. Mai ia iso fina ngalo le teimi fo i tātou te lo te ai. Tātou mta upo le sa afia le Fai'oa. Po le ase mātau iai, le ase fina ngalo. O toi mautu ma le lei, le tau si na, ma le tau si sia e o tātou tangata. Ia, ai mise lama e tua ia tātou ua, ai tau malele nei ona po. A o le tātou atunu upi e tau ana ma mawha i ese manatu. Po le ase lātou sila fia, a o le ase lātou sila. Ia, i lea upu sa o tau mawhai atu e le teimu mawai. Mai le tātou pese lea, o le atai nātu. E on tātou liwalole i tātou whasalonga whapisinisi. Hey guys, we need the right samples. Yeah, go for it. No more about this. I was talking to my neighbor. He lived down the other street. Get on up, get on in. Come on now, and let the party begin. How low can you go? Death row? What a brother, no, once again, back is the incredible DJ. In the mix. Get
whawhiwhianga momoli atu pea wala utou whaafonga mai. Ia, whaanofongofia i fo i whina ngalo malangona ia o tātou mafuta i le au nanga si ufonga le tai o fau le nei aso lua sifunu ma le valu ia o lona masina lona iwa o le tausanga lua fe lua sifulu tomu i puapunga. Lua sifunu ma le 5 minute te ai neli tūlai lima. Whawhiloa e atu fo inisi o le atunu o mafta mai whatalong whatua i le whatasmail de whale tua ia papaloloa Mary Collins ia le nei fo i o whiloa i mai mo le tuele nganga whaafitai manuia lama fuafuanga o lo whiangai mo si o lua ainga ia alolo whaatu si ufonga le tai au fau ia te ulua ia ma le tamai ia sua whaafitai le whatasimai. E lenga te leo le whawhiloa i whatalo whaatu i le whatasimai ia ma le whiloa i mai o le sunga ia Filipo leo lahi ma lo lava le soifua Manuia Filipo i whapea foi ia vinga brown sanga polu tele talo falava. Whawhiloa e tuhe tamo le punia lava ma futa mai all the way from Utah niu kapu ka losi talo falava ma lo soifua Manuia brother. Ia e manatu e longa ua kainga umalau sua vai palusami i le asana nafi ia malo whaaftaile mafuta mai ia manuia lava fuafuanga foi o le neia fiafi ia masalu ua ngoto le lai lu toi tulangi aniu ia e whaaftaitele lava i le whatasimai lo reta se o fatu talo falava ma lo soifua manuia le foi la ua mafuta mai le sunga le o ia ko resa le musu talo falava ma lo soifua manuia vai se unga foi tātou te leo ma tala ia o le mesili ntaua ma whaaftai pule alofa le tua o lo maulunga le awina le masina i lo soifua whaaftai le whatasimai manuia fuafuanga o lo whenga iai ngā luenga ia i le nei wā yaso. Lenga te lea o le whaafeiloa ia tu i le whatasimai o le tumaita ia tonise nona o lo o whatasimai ma lo lava le soifua manuia ma le langi mama ia whaaftai tele lava i lo tau whatasimai ma le wheiloa i mai. Ele ngate lea ia o le whaafeiloa ia tu i le sunga ia tu sa mau whatalenga ia whata to'o ia o lo o mafuta mai soifua manuia jump o whaisi kia ia onga overlo kia ia onga jump ona ua whai fo isi savili ma whae te lava i le COVID-19 ta ua le tūlanga le nausu pule alofa le matai sili ua tu mama to i New Zealand o lo tu mau le level 2 au kilani ai ua level 1 mai nga umau le atunu no community infection in the last few days and hoping all the ato e fo i le level 1 by next week ia malo atuai il whainga palota ia ioe mo tau whai vela lava campaigns ile nei taimi ele manatu ia taro si ia e te tūlai mai ia sia kako kinga ngai pare mia ia e whaaftai uso whaaftai lava lau sunga le li sampini o le aulo papaloloa maafu uma o loo iai ia i le tātou vaile na karo si ia awangi sao fianga whakango e kau whai e whawhelo e te fo il whaatasmai o le tumaita ia poto lilo mai awa mata taua sa Smith o lo o whaatasmai o le whailau whailo i mai ia o maua atu o le Setu o Melbourne o lo mafuta mai ai a poto whaaftai tele lava poto manuia fuafuanga o le nitai au i lo tūlangi whapewa on whatalo whaatu ia se iuli songi puni maseali ma lo lava whaaftai a lo whai le whaatasimai whaaftai tele lava ia o lo o Manuia ia li pote pe ona whatalai iai whata tūlanga o lo iai whale mai loa atu po le ase tūlanga o COVID e pe o Melbourne Australia nan ta ua talwai nei whai fo si leva atu o tau whainga tā mai e ka o fio finga o le kamo ko wiki nga ia le mesili whaaftai o le nā lama
alo fangia le atua pe e manua miti o tau ina fata a le tūlanga sili nā ta ua tātou te whewhewa ia ma le wha e tete ia ma tau ma whai asi o tātou fo i lau soifua ma si o mātou ola ia ina ia awalawa ni whainga tāle ia le tūla i mai o ni pōpua ngai o ia i tātou ai whaftai tu sai o le li poti matango fie ia peila ona wha manatu mai e whata ia le vela i o campaigns i nei taimi e pe voi la ona pese atu tolu ma nave misiluki le kaimi whainga kā leo le Fai'oa i o kamaka kou ma a kouli foi me sili nana wha noa i ai le anga a manatua i ai le whainga o le pālota tātou ia ua whai o le namu Samoa o lona winga o le nātala e le manongi Samoa a tuk mai fo ila e le tu wha kersiano wa kiri ai le namu sua e le manongi kersiano le whainga o le pālota le nai whai ai ma mo oe le loto talo sia ia isi taimi e malama ai o tātou tangata o ngā whiwa leo la wali i e ka amilu solo mā lako kupe o wā fo ini ni manongi o ni mea ai e la watu ia o le tali a maleanga fia ai awa nei tō sina i ai o le isi fo i tūlanga mātanga le nai ai o le wha ainu pia ma le wha ona nao tangata a ingo ngei la pe a Fai'oa ia ise whai pule o solo mua i le amataina o lana campaign a wha la pia ona nā tangata whai ei mani tau ngā misa o ini tūlanga le ma whai ona fo ia ini wha lawe o le aso fina ngalo i e o lau sunga le li whai pule a o au pia ia na maa fo e ona tupu wha lawe a o tupena na te tau na whaasafua mo ngā luenga le lei a tia e le atunu le ko ka whirisa ngua e whaia ko campaign ma onga ngā mai nupi ai tangata o le ase mawhau whauro loto i aipe a tūla i mani whaalawe o ngau te tau ana whai ma le ata mai tau na whai ma le poto fua le lei le anga e le mai loa whaososonga le ri o le laulangi i le tangata ua whaavare valea le mawhau pe a pūle le ava marosi tawana whaonga le le mawhau na me le tua misa o le whai pule na ngai fie whainga me o le whaonga ngā ia po le tangata fo i o li e alu e fie whai pule a o le vaenga le o lo la ua lunga i ai le wha moe whai ele na campaign ka masia sia toi luas furma 5 minute o na tale o le tūla e ono ia la toi la tu foi la le sia tato peselea ya maya ya la kumo i lola ka ko fa ling fa pisingis Yes, sir. Bring to get us one for the most high there to our Manuia. Listen up now. Legend of the piece of fire them said, you know. No. Me king up, me king up, me king up. Tatan suama oe Fai sina malo longai wa e fia moe Na e alu ai lea ma se oso E fa a fia ai lau loto Ma maole malanga Ma salo ai wa e ngā lala Oi ai baila awilunga ole lau lau E a fai wa masoe
ta ufuta o malanga lea ile siva Laki o se tasine te whaia o e mona ainga Funga fia fia ai onga fo I e te whaamisa Tusi mai ai alo lima Ona longo leo ta ainga Ta uani ua fia wha ai poi poina Here we go now. Let me see. Whawhiawhianga mātungo whie, ia, ale puni ala waa, ia masitasi fo i o lantou pese tuai le nā, ia ua toe tu iai teu teunga fo i whaona pōnei, ia pe o nau tō whaafonga ma sila mai iai. O paule mea na o na tele i ela mata ina walo wa skiripi lea o tanga o siva. Ioi. E pia ole o se wha mamai na tala noa tu el teme o mamai ua lau ma le fuata o le taima lo na taanga o le aso fo i ma le mena tupu ai. E pe o swinga na ai e ia te au aia i se o langona whatauwa ta elo i so tausi la fia ma le anga awa aila i tanga whatau pati a li i le nai ai na ua tu whatasi mai le siva le tanga whatau pati le Samoa ma le tanga whatahiti o nai whatau pati nai Samoa namu Samoa le pito i lunga ai tahiti le pito i lalo i vai ioi le anga o le whatau pati ai al Samoa step ia a tū le tanga whatau pati al Samoa step o ia ina ai ami noi i au tafa po le isi au tafa ia e so solo a whapena ia le alunga o le ai le paoti o le paoti o le whainga nā o vai o le tamata hiti ma le tama kuka aile o le ngole nā o le tanga le nā tahiti paoti le nā la ua whaatino mai le whaatau pati le nā e backgroundinga le pese matangofia le nā le puni alapa e matangofia ai e peia ona whai atu le whautuanga se i toi tanga ia i le au whaatu siva i ona pōnei le anga a mix up lo whapena e iai upu e whai iai ia e te tauana a mai a ua tahiti atoa sauana o tahiti ai a Samoa sauana o tanga Samoa ona matangofia lea tai peiwhai ona iai nā ona pō le ia sesi o mātou ele a mata fo ini siva whapea
tautala ona mātou manaia uona ese a group na mātou a matai ai ona o tu whaatasia i au whawhiwhia le malo na iei lea ole na iei whai alale vai taimi na toe mātou liliwa i siva whaapole ni sia ona ole vai tau na iei na mātou na le au siva na asa mo na representinga ia atu motu o le Pasifika i tūlanga fo ina iei na mai tau e le mawhai i mātou o tā mātou pea ona o mātou toi se siva i ni siva wha maoli siva wha tonga siva wha fiti siva wha Cook Island po o siva wha Tahiti ai sea leanga e pe o la ai te siva mai e te ilua e siva ai e ta sea le vai ngā tangata e se o le lalulangi langa i longo fia o le pea Samoa ia mātou la ia se siva e pe o tale wha alo i siva na i o tātou uso atu motu ioi o le mafu anga voilana o le mātou le to se siva ai e le ia se a whaina pe a whaia ngā o kakou na Samoa le ori ni solo iai mata matai ai masi ia tu lola ini mea te tele po tu whata singa le Pasifika ma le lalolangi pe ona iai ia expose iai le nā vai tau ia o le tūlanga le nā e te tau au na ia e peila o e leo se upu fo i ngāna vale i le tau mwhai fo ia uso na background ninga mai ia o se fautuanga se i toi tangtanga i lai titi a iai ma naia na ua no mea na ua maua le ia mātango fifo i lawa i linga mai ngau basic o autou whaafiafianga ai pauana na o se fautuanga o si ufonga le tai au fau a ua saua ua namu Samoa a mai ale manongi Samoa susua fo i le mata mai tate fo i fia fo se le manaia ta te alu foi motor precinga ai o le saula le ai afa Samoa le tanga afa Niue pe afa Cook Island ia ona te whaanono le tai pe ia o la mau le whai atu soa i lau whaalongo le pit le o tā il sa i ne ona po e le se pit Samoa ai mai mau e pe a wha pe whai ese research ai la to o lo whai au siva i ne iaso ia ona manino alea e ia tātou me whai ia tātou whawhiwhianga ia o tūlanga o lo tātou ia le porkalame al sa awhia le Fai'oa e whai ama toi watu se whautuanga fo ia lausi ufonga o le tai au whau i tūlanga e te tau ona toi whono ai ia le tātou savalinga i ne ona po e le mawhai au na fo ia suinga te tele ua iai a le tu walalo atu le na o le taimi siva tahiri ai ko fuli e fali tahiri ai o le taimi siva Samoa ia fuli ane ai matua i sasaele matau le itu tu manga le tatou ai mix up lo fapea ia ona le matango firo le se mata o le utula i mali tatou taimi se fulu ma le 5 minute ona tāne o le tūlai ono. O au nanga masani o si ufonga o le tai fau. Mo moli atua a wala whaafonga anga po ngā whea lava. To tonu o maota, tonu o lawa, wharwhai ngā luenga po ngā whea. Ia ona o le lango mai, ia anai pisinisi ia. O le sunga ia tu pa i keli pula, se tasi fo o te mali o le atunu. Ia ilo na whale le nā o la ei. Ia e mawhai o na sui nai tu ai ngā designs ese o ingoa so se tu ai ngā ingoa a whai fwoi o whaamana tuina lea soi fuol tuina ia a maua masona ata ia pe te whinangalo mari e whaapipi i o na fōringa i se ofu i whai mea no whai i tuina whaapipi i o na fōringa e aka mai kele kupai e makua i maua a koa pe wha pe ata le ata o le toi ina o loi le ata. E makua o le mata whai o i whaapitona nā tupa. Ia, e le ngata fo i lai lea. A whai fo i o iai sau pūlou o fia lolo mi nai
lo suafa, pe se pulo weva, po se pulo te sol fanua, po se pulo lotu, ia, momoli ia tupa. Ia, po o se pe se vai o le to ina, o lava to inga, o e leanga e le lo mina, e sui, e ei masini fa pitoa al sunga ia tupa, ia malana kampanina o le IREP sa moa, ia, o tasina o tamali o le atunu, o lo fatuina lan company nei telefoni nali 5 malu tasi 5 malu fitu ono fitu 5 malu tasi 5 ono fitu mala au iai ia matu iai ni fesili ia e mala atile ai au nanga tupa i keli pula. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e tatonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapasui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e Fai'oa matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tonu ore ai o Long Beach ile 5 tasi o Long Beach, California, iwa o valu o 5. Telefoni 502 tasi iwa valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai pito i te tonu Bai ima sae pape o se pomu Rela mai loa o le tama Se faala i te Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maisi arka male, i o le matu a inga se lau apopo e whai ele uparusami. Ia leo kako nei atunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i O le nā fwela tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lungo Long Beach, ma le 5. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o mana sound le au Rupert Junior Market, e tatonu ore ai o Long Beach, le 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o 5, o loo maua ai o tangatalo Samoa, tangotalo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo loto pe e Fai'oa matala tu au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe valau de telefoni de 5 lua fa fitu tasi iva valu El Rupios Junior Market. Ia o nai kampanina o anga lelei mai pea tu mailo lantu tau au ia awala foi le whaawawina o le tautua le siufonga le tai fau ai wana ngalo o lo maua pea tau mafa vela i le o loa ma le pisinisi na le whalitoa ia fau ma sio na li ia rupio le kampanina o le tuna El Rupios Canceria Market i le ai o Long Beach ia pe ona tautua ina ilu tau pa ia mai le aso tofi le o mai i le asonga fua o lo maua pea lan tau mawhawela wha Samoa ia o tau mawhaia wha Mexico ia a toa le leile le vai aso a mai Ilesia sa le fo le susu ia iai ia po le ase tūlanga te fili ia i lou lava whenangalo malie o leisi vaenga o le au nanga lea o le a o iai le malosi fo o le la tutua ia o le masina o November ia ua fuafua o le a te tala ai le latou bakery
mawail fala o Samoa, o le half moon pie, o le keke puaa, o le German pan, o masisaina, ia, so se ko inga mea, pangi popo, pangi susu o i panivine, ia o tūlanga uma whapena, o le a maualai i le company lea, a le Al Rupio Scanteria Market, le sungi a Rupio, ma le wharetua ia fau, te talalanto bakery, i le masino o November, i le tausanga le nei lua fe lua sefulu. Ia, o nasa o tau whaafonga mai ai, ai whawheloa ia tu le anganga whaarualo, i le whaatasi mai o nai o antisia ia pasene ma a inga. Ma lo lava whaaftai le whaatasi mai, ia whaaftai fo i le wheloa i mai, whaaftai le atua o lo o Manuia pea o lua soifua, ia i le ngata o lau lua tautua whaawau, i so se whaiva lava ao ngai pea lo lua soifua tautua i le atua, o le ainga, o le kalesia, ia, ai le ngata fo i lea o ainga lau tele, ia i me tutupu mai le aso ma le aso o le soifua, whaaftaila i le atua, o no lau lua soifua ngā lua, ma le soifua tautua, ia vi ia fo, o no le mafuta mai pea, ia i le aso ma le aso, i le au nanga, le siu fonga o le tai a fau, whaaftai. Whaafeilo e tufo i le fantas mai, o le tamaitai whailau tusi, o le maua Amerika, SSAT, California, ia, le tamaitai a Lavenia Pinders, o lo o mafuta mai, tano whalama Lavenia, ma lo soifua Manuia, ma lo whaaftai le whaatasi mai, ia me se fo i o le saunanga whaafeilo ai, pe ona e sauno iai. Ia, mo le tulenga whaaftai a te utou malava o mafuta mai, toi whaafeilo ai a tulenga whaaloalo, tano whalava, whaaftai le saunuanga whaafeilo ai, ia, ai whaapitoa whaaftai whaafiefianga nei te maitai ia, le whaletua ia tala, ma le whaletua ia fau, le lisi wao, ma lo le sausau noa, ia, ma lo le sisiva, le ua wha mawai mai le tō whine a Paparoloa Mary Collins, ia, o le ale no tia lama ia vaenga Paparoloa, o le tātou a maafutanga i whaiwhaipea, ia ai awane i wha le tonu fuafuanga o whaata o te otom whaata tia o wale nei aso, ia i te tonu mea whai le ainga whaafutai. Se unga pula wha longo, le ua maafuta mai, Manuia lau whaailo, malo mane tele lau saili i melelei, o lau ingoa atoa, o le tupua, o lau ingoa atoa, o tupai o le ma ili ilinga le male atoa, o le o atoanga le na o lau suafa matai, mea na whaasa o le anga tele mau tupai, ia Manuia tele ne ia so soifua. Ia. Le whaina o le mesiri le wailoa. Ia ai le ise anganga e tau whaapupuu lau suafa matai pe ona e tā ua fo i lau suafa. Ia. Ai ona o lunga lama o ingoa o tūla i mai le tātou ad. Ia e pe o le nā mesiri la le ua manino atu. Tupai o le wā ili ilinga le male toa. Ia, whaaftai. O le a fua ila ia i mo le lumanai. Ia. Ai, pe nei o foila mai o se tala ina ia manino le ia i le atunu. Ia pe o leo wae mai le ese senga o suafa tupai. Le anga e telefai ale mau tupai. So se mea ana tau wai ia le nephew na fanua. O ina sunu ia ila la fale na suafa. Suafa le tupai. Ia le la e fallinga mai ia e lo toa fioanga ia a wa le fa tolu ma suafa matua al telenga le ngwa matua ia ai foi le ma ko le fio lua tua ia e pe fallinga mai ai mana ia la lo tapena mai tupai o le va ili linga le male toa ia se fa manino atili malo fa lo lava pe a fe fina ngalo mari iai
ina ia no fasila fia I foi la tunu ile ese senga o suafa ai whaftai fau le lisi wao le rate o le tā la Amerika wa iei nei lo tātua tunu I Samoa ia afa pasene le na wasi I mai le masina taluai sa lua tā la li matasi ia le na ua lua tā la li malua sene Manuia ai alua ilunga ia ai whaaftai mo ia foi vaenga pe ona liptia mai ia ma whaamana tu mai o le ua toi 2 minute ona tāle o le tūlai ono ia o si mai whaafonga ma tu seisia tātou pese lea ia whaanofonga o fia I foi whina ngalo o le nei vaenga o le aso Mori atu pea whawhiwhianga au whepese sui whiwhiloi, le nei vaenga o le tautua, si uwhanga le tai o whau ilo tau pa ia Samoa. O le ua tūlai mai le tātou taimi 2 minute te ai nei le tūlai ono. O lo o vaia pea le susulu mai o le la, ia, o si ana toi susulu a le o le nei aso, ia a walau te telefo i le mata matatu I whafo I le la foia o Paolo. O ulu o la au I malai ia ina ua ta oto le lei ia I le neiva mare malu le nei taimi o le afiafi o tūlanga lana o lo iai ia le tau fo I le mare mawina ma li potia mai si o tātou sui leo o lo mai moa mai Arizona tūlanga vevela o lo iai la tau I o e moni le lei
le whaasolo tuale nā ngā i le Central America. Ia, o no fuanga pi tele le toafa. Ka kova aingi fo ia kakau poi laso. Kele o maunga pingi maunga papa fo ia kami solo iso whangua inkia kau poi. Ia, fe tau i solo ai ngā. Ia pila o no fuanga nā. Le ua wha atoa i nei aso. Ia maua mātango fie fo ima le lei a ai o lo iai. Ia, ai ele ai ama se vai panoa le nei atunu ele o iai le fo launga o tātou tangata. Le lai pe iai lasi tamai tai le e mafuta mai Arizona. Ia, i tūlanga nana ia le ipotia mai. O loo mai mua mai nisi le tātou watch party o loo ola pea i le nei taimi. E whawhelua i atu aila e le pa ia fo o le atunu, whamalulu atu. Ia ona lau laptop le ia i nei, ia o lunga lama o le Facebook live, o le page o le Facebook le nei. Ai mo nisi fo o le atunu, o loo mai mua mai le YouTube, o le app, ia ma le watch party nai, ma Fai'oa mai mua mai ai. E whawhelua i atu i loutou pa ia ma loutou mamalu, i le nganga whaalualo, e unanga si fonga le tai fau, o autou sa unuanga whawhelua i, Manuia, ia anga le leile atua, i whapena ina foi o na lilingi whaawane ana Manuianga, ia i autou lunga, a o whenga iai matiu te foi o le nei vai aso o whaasavalia. Usi mailana autou whaafonga, ia, o le autou whaafonga mai, lesi whaafefianga lea, ia le au fai pese al puni alava a sina le a vele, usi mai whaafo. Lo utofia
O leo tūlai matatu taimi se fulu minute te ai nili tūlai o. Peo nau tau whaafonga mai ai tu fonga mātango whina ia o leo whai pese ale puni ala maa. Eo e pe au nau tātou iai pe el porkalame ale sa afi ale Fai'oa. O leo se kalangoa kua i meo tofi. Pe foi lao na wha manatu mai ale pese lea ale puni ala maa. O loo tofi mai le matai. Whawhelo e tu whatasi mai so tō whine le maa futa mai au ki lani New Zealand. Tā alo whalama te pora. Ia maa lo lama le soifua Manuia. Ia ele manatu o nā Fai'oa tā pena ni vai tau mawhtanga o le auli. Ia, ai whawhitai tele lama i le whatasi mai. Whawheiloa ia tu i le whatasi mai o le tamaitai a Caroline mi tai tā pusa Kereti. Ia o loo whatasi mai Brisbane, Australia. Ia le laua manino atu o loo whaamamafa le a. Ia whaamarulua tuai Caroline. Caroline mi tai tapusa Kereti. Tau le manino lau tilo o nai pise i o tele mau wha mamafa e longo mo te tusi o lau suafa. Ia, o me si lea wha aftai o leo mo whai ona o whai tawina. Whai lama le pote le tamaita e a Caroline. Ia ua tātonu le sifuru maratasi lo lantu i tūlangi i Brisbane, Australia. Taimi o le malulu ia autou Caroline. Ia whapea fo i malalau te lenga lamba o nisi fo o le atunu o lo mafuta mai New Zealand ma Australia. Ia o lo o tū maupea o na le vela lo mātou nei fo i tūlangi. Ia o le me alo whaia le atua e awa wai mai na ia awa ni i o ngotia tele ia whalongona o na tangata. Ia pia maalua i al savili i le taimi ma le taimi. E moni lava fo i tua ngau sia fo i palalangi nei aso e pei o ili i lungo le whaalo i o AC tutonu fale. Ia ae langa e le i masani mai tātou Samoa. Ko ia ko pulanga fau i nei o na po. Ia ae o te manatua ana i fofo i alo mātutua i la aso. Whako ea kua pusa aisa i wakele le vai aisa i tonu o e kaure aingi mea ai a meo le whangu vai. Ia ama maila. I te whaalonga tua o whaapea i alo mātutua fofo. Kau vai kekele ingu vai aisa. Mena e oso ai ia le mai le nai ta o le oso whapuni moa. Ia o maluru winga ngā ua furi se ai wa ai ngā taula sea o le atunu. Ai le se sea la tu tonga fitinga. E whawhelo e atu le whatasi mai o sānele le iloa. O lo mafta mai le ngata i lea tanga lo sā lilo le vabe. Malo lama le soi fo Manuia. Sānele ma tanga lo sā. Ia, whaaftai au lua fionga i le mafta mai, ma le whaatasi mai. Ia whaaftai fo i au lua saunuanga whaafeilo i mai. Io e o tūlanga na. Asolane, ia, wāru o lua o kaule whaalongo aku o toe tele vave mai le sau o leo so whaapuni moa. Ia e ona o masani le tau mawha vai aisa lo tātu atunu. Ia o asolange, o pe o whaima ngase le malulu. Ia ona o le whaaola o air condition i tono whane. Ia, le angalai wha le tele ia ni taula sea le tātou tunu i le nei ai o lo mātunu no fwai. E se mamanu po a fo ni ngō ni mai o le a wha ingoa i na i lo mātutua i ngā ua ova le wha maruru i le AC o le wha. Ai ana wha pēla e toe maua le ata mai le nai pai pauana ka mai le e itina
ia kulo fa o ko ia nga fa pukunga ma le kunga o fang piko ia awange ngao ma empty fang piko ia o le mea tātou te tala no ai o tātou tofi pia ona wha manatu mai le punia lava e tele ma noa i o tātou tofi pia por kalame si fonga le taia fo fa ngoi no le sa afia le Fai'oa tātou te toe mo ma sa afi ai po le ase awala tātou te toe puti ina ma whaile le iai o tātou tofi na tō ina mai le atua musu ia ai a nganga o tātou rua i tama na whawhatu ai le anoa i o tātou tū ma tātou wanga pe lao na iei le upu le nana o le mau le nā tātou te tala noa iei le aso le nei ia o le aso tau fina ngalo o le ase fua iei le upu lea e whapea e le aise vave e le aise poto na te toe au talaina sa ma whaingata o le atunu o nisi whaapunga e le aise poto e le aise vave na te toe ato fuli ina le maota o Samoa wa uma ona ta oto whawhelo e atu ia savelia o Brown o lo whatasmai ia whafte tele lama e langa le leo le atua ia te uto uma lama e pe ona o whawhelo i atu i lo uto whatasimai whaftai ioi e le tu ia le a mai o so finangalo a whai o e tutono o le li o le ni e tunu o le tato no mela 5 lua 5 valu iwa o malu 5 5 lua 5 valu iwa o malu 5 e pe a whai a so finangalo e fia whaasoa mai ia e mo tato i whafo atu ia omi mai lau komeni whaali mai lo finangalo po toe e se manatu fo ile i au ngā tupulanga i neo na po ele ngata o tupulanga fau a tupulanga fo i ua mātutua pulanga ne i tātou malunga atu e la tau te tausi mamalu ina ai upuia tātou fua i le stele o swinga ua i neo na po o tātou manatua lea po toe atoa le moni o le nā foi tau le ise poto le ise vabe na te toe au talaina pa ia mamalu o le atunu lona winga e le kakaun koe suia e le anga o whatusaina la tātou atunu e mamala e mamana i le pa ia fo i o e le whatusaina i le pa ia o le atua ai a tātou manatu i mea lilo na ta pena e le atua o na whaalinga e whaali mai ini mea na nana tia i ona pō mawai. O nā lai whaamaunia e le tala leo te tau pese atua i nei. O na whaamaunia i a leo a fionga pa i a le atua i le eise me lilo e whai le pongisa ia e le lia ina i le malama. O le whinangalo seunga pula o lo o ia o le o le au whaitawina ia malo i lau sunga i le fonga whaasalalau ia mō lau sila fia whaamali e atu foi tu sai foi mō se whaasoanga o le sua whamatai o le tupai ia e leo se fia su e po o se isi tu a o lo vai atu i le ingoa a toa o le tupai o le ala le nā o lo utala no atu ia whaamole o le umi o le suafa tupai o le vai lingi a le mali toa o le nganga tō mai i le mali toa i le tamā o lo tina mai sa maunga sa vai ia male whaalo alo tele lau sunga i le whafonga o Samoa i lunga o le ata fōringa male whaaftai tele lava malo whaaftai seunga i na ua tafa fo i lo finangalo e talia eise whaatautau le maua tua le nei au unanga e le haifo se winga e su e male i e tūlanga le anga e moni ai au ma lau saunuanga i le teimu mamai
tele ala au le vau ai le lau au ngā o le suafa fo'i o le pe o na iai le suafa o loutou ainga ia manisi fo'i suafa ia ua ano ai fo'i o fioaga o le tatou tunu o lo tau aveina pe ia ona ou avatu lenā vaega ia po le a se finagalo o lauafioga ae manaia e tatala mai le ato ponapona lea ia ma tatala mai le taʻui teumau lea ia seʻi manino la ia lo tatou atunuu i le eseʻesega o suafa tupaʻi ia pe o le mafuaaga lenā o le faaoa olo maau atu ia e faafetai la o le ua tefā le tauala i lou finagalo ia ua maia lea vaega o le atoaga o le suafa tupaʻi i loutou aiga ia ona o seigaga tō na tō mai ia e le maliatoa ia ma le afioaga lenā o le itu o tane ia i le motu tele o i salafai ia e pe ona e saunoa i ai manatua foʻi i le paia o lau faafogafoga le fatoa mavae atu nei ai ni nai vai aso na faamanino mai e le tuua o le afioaga o sasina le sa fai mafofoga o le paia o le itumālō gagai fomauga numero 3 i le aso lo latou malaga mai e momoli aloaʻia lo latou sui faipupule i fonotaga taufaaʻiʻuiʻu o lenei paeaʻiga ua logo maua i le faafofogaaga le atunuu ma ua silamio foʻi ma nino lelei i le sila maimoa ma a le atunuu tulaga uma o tau olumaga i lenā taeao mai lava i lona faatautoga seʻia oo lava ina ua faatuʻua o le fono i lenā aso ia ma amata loa na faitala fai upu lea lana manino ia la le faamalamalamaga a le tuʻua o le fetalaiga iā seve o le sa momolia mai le eseʻesega foʻi o le taʻotoga o suafa laauli tonu o le atunuu ia le tonu ala na mafua ai foʻi ona faaoioi atu faaololo maau atu ia e faafetai o le ua tafa le finagalo le la ua mau atu ia e leai e moni a e tele ai a suafa ia ai alona eseʻesega e pei foʻi ona o tatou maua i le amataga ia e pei ona tala amata mai ai ia le itulagi i sasaʻe o le motu salafai ia ia la le o tele itua se faamatalaga ia i latou o loo tausia paia ma mamalu ia e totino i ai ia mea sina ia e leo toe po se lilo i le paia ma le silafia e le atunuu ia pe ia o suafa ia o le auaiga o le tonu mai pea ia pe ona salalau ai nei lo tatou atunuu ina ua taʻataua le atunuu ma taimi foʻi o le povalea ma le fefulu tuaʻi e alai taua tamaliʻi ma tupu o le atunuu ia lenā la na saʻili fesoasoani ai nisi o ua silafia fesoasoani ai nisi o itu eseʻese o le atunuu ia na fanua ma ia o lenā le toe po mala ai le silafia ia i faatonuga le tamaitai ia i lona tausoga lenā o tupaʻi alo e kaulakaua manuia suguʻi le alafale o lona uiga so se taua lava na taua ia o ina ai pei la o le ua manaia la ia faamalamalamaga maiga e seuga mo le toe le agaga faafetai tāua le vaega ia e le gata la ua iloa atu ai foʻi e lenei auaunaga ia e mo le silafia e le atunuu ia ina ia aua nei toe faalua fesasi ia tulaga foʻi o faalaniga o suafa o lo tatou atunuu ia ai faafetai mo le faaliga tagalosa li o le vave o Australia i New South Wales le matou te mafuta atu ai i lau porkalame matagofia faamanuia le atua i le tautua atunuu malo saunoa i lau afioga tagalosa ia faamalulu atu foi pe afai
se pe o lena o mina nga i listanga tana sa lua to lua mai le na taimi ia e whaaftai o le ua ma watu ia o ina le State o New South Wales ia o lo uto wa fio ai la o fionga tangalo sa ia e whaaftai tele lava o le ua luasfun ma 5 minute te ainele tulai ono ia se mai whaafonga ia se sinea tatou whaafefianga ia e to vai foi o le nei tula.
Mole tu pe va fianga vai peso fifiloi mo lo to fifi ta fa fonga mai Samoa. Fa felo e atu fo inisio le atu o mafta mai. Fa talo fa tuai i le fatasi mai o te lenga ia li o pulsau. Ma lor soi fo Manuia. Fa ftai le tu o le na lava e ma walunga le au ino le masina le soi fua. Le nganga fia o no ua e mafta mai i le tautua le nei fale wane se o si fonga le taia fau. Ya, ma le whaaftai atu o no le saunuanga whaafeiloa e pe ona e moli mai. E whaafeiloa e atu fo e whaatasi mai o ai lua samu. E fo i lau a feiloa i mai. Ya, mo le tuele nganga whaaftai. E le manuia o le tua. Ya, e fuanga o lo whenga iai ma o tau e le nivaenga o le aso. Tūlai mai tātou taimi to e lua sifun mreiva minuta o na tā leo le tūlai fitu. Ya, o lo o tali pea pe o tai tau nuu mai ni tātou tala mai lo tātou atu nuu. Ya, o le unanga le siufonga o le taia fau. Ya, o lo iai lo na sui Samoa. O lo ta pena ina mai tala o mea sa tutupu i lo tātou atu nuu. Taimi o mamai. Mea o lo tutupu i le taimi nei. Ia e tainane fōi nisi mea o le a fau e tutupu i le lumanai. Ia au nanga le nā lo whanewalesi o si whonga le taia fau i na ia manino le sila fia i ai. O lo tū maupea o na mātou tau sā ilia seisi le tātou i tū i sasae. Ia o nei pi whaisi whainga tā o le tau sā ilinga o le vaenga. Ai o le au nanga ai o le si uwhanga o le taia fau. Ia ma so mātou manatu e awa o na tapena umai tū na lua. Le anga o sā moa o loo i le nei atunu. Pe fōlinga mai e le na o se e le whaapito i se tū se tasi. O loo i tutonu o le nei atunu o Amerika. O lo o iai le pa ia ma le mamalu o le atunu mai i tutuila ma Manua i whapena fo i lo tātou atunu i se sifo ia uporu ma savai o manono ma apolima o motu aina umala o lo soifua ai tangata Samoa ia o le ala e i nei whaatasi umale to tele le nā ma le atoanga le nā e ato li o ai pa ia o le atunu i te tonu o le nei atunu o Amerika. O na tino mai ei leo le upu. Ia, o le ua atoa Samoa i te tonu o Amerika. Whapena ai leo se mitia le nei o unanga i na ia mawhai o na o matu a mea tu ina uma ia vaenga e lua ia peta iane. Ia o loo tu maupea o na whawhainga tāo na o matu maua sesi mai tutuila. Ia po manua foi. Ia e ala mai ai ni ia a o tātou suia o lo i Samoa, ia o ialena o lo ngafa ma le whaatinoina o le ngā luenga e whaalau le lei ai, le au nanga le nei whale walesi. E lai tau tali, ia po o tau nuu mai le nei taimi, ia a whaifo e le ai, ia o se taimi o mua. Excuse me. Pea o na avatu se vai nga foi. Le ase tō wha, le ase whautanga i lau tō whaafonga mai. Ia, pe mana o tātou pe tō te whina ngalo tātou te whaasoa whaatasi so tō silafia. Ia, ma se i loa whaale au. Se tā penanga mani mawhaufonga mai vai o le ni au nanga. Ia ile tūlanga ua iai lo tātou tunu o ma le tausinga o tātou mau mai le mamau. Pio na iai le upu le nā na o wha ai lo atu. Po le aso tō whina ngalo iai. I vaenga e pio na ta oto mai ai nei i ona pō. I le tausinga o mamalu o lo tātou tunu. I so se tū lava ma so se anga. O mea sina. O tātou tofi. Po toi ai se atoa o le upu lea. Pe ona o manatu. Mai se o tātou mawhauwhau iai.
O pule nā ua lau vivilu fo'i ia le to'atele o whale upolu. Le ise vave. Le ise poto na te toe au talatalaina. Pe na te toe ato fuliina. Ia pa ia malu o le atunu. Ia seunga. Fina ngalo e peo na mai. Ia malo I lausunga. I le fonga whaasana lau e fia amatu se langona alofa I sio u tuangane o I Samoa. Mātou o sale I moa I le Fai'oanga. I le toi tau whanua a le mali atoa. Fionga ia pula keli ma le whanau. Pe atusai I lo finangalo whaafitai lava. Se mana onga. Ia. A whai o whaafonga mai le ftalinga fo ia tupai vai lilingi a le mali toa. Ia. O alo whaanga moli mai nei o si o tō whawhine. Ia. Mai lo tō Fai'oanga I Samoa. Ia o le nei la o le a whaalau tele atu le pese ua filifilia le tātou aiti. Ia e momoli atu ai o lo whaanga. Pe a whai o whaafonga mai a whtalainga ia tupai vai lilingi o le mali toa. Ia o alo whaanga nei mai a seunga. Pula whaalongo. Ia o le a whaatoa atu le pese lea. Simari whaafo. Wow, meu la la, baile.
Ioi. E pēni mea mo I nei mea. Tono le nana manino le leilau whaafonga I upo le pese. Ai o le maalie le nā sa o ia le muanga ngana fu e whai nei vaenga o pesenga. E maalie e se a ngoka. Ia peila o le pa o mai fu e si au ka mai kai oka. Ioi. Ia o le aunga. O fea e koe fu i o lalo o su I le whakuor ka mai ka. Ioi. O le suinga o whatunga. Suinga o whatunga. E peia o na sawa I le amatanga. E ke le au pesenga. Ia. O le makua I fuliang ia o le whakupese e whailonga makanganga. E peye. Ia whaapea mai tangata. O le makua I ke le au kengi a lau kamalela. Ai lea. O mawhauwhaunga. Nei laso. Ia wale I longa se. O le isi a pese e se lo ata ia pe au whaalongo I. Se o le pese le lo le liu kofanga. E se po e mai lama le aka o au kamanga. Lenga o e se le kunga maunga o e li mua mua. Tanga I e le mea o I e manatu o tupulanga fau I nei aso. E mali e se I whaatunga. E se ingo ngofo la ia e tupulanga fau I aso nei e toi sui a la kous kaili ma la tau me mana nao I toi teu wai pese whaatunga I aso mawai. Se ore makua I e fia ia la tau. E se whaalongo la I e koi inga manlo makua. Wa mau le pese. O swinga o taimi ma me tutupu ai. Fuata ma le lau. Le tai ma lona taanga. Io e wa a ka mai la whaatunga whaangese a ka kukamai e lei lopo ai le teinen la e ma fuanga kusi ele pese. Ka mai la iaso nei. E le fia whaalongolongo I tupulanga fau. Se vangala kama whaakope la ia ma ko inga skaili la ia o tu ia ia. Ia ona makau kia roa leo le lako swingi. Ia a whaalongolongo foi la ia la umatutua I swingi e manga o I kupulang karavou. Ia koe a maasai le whala foi le la lau ka fio la o mau pese le songa whai ngik. Ia. Ma ke ia le ua oke ai whako a ma le loko. Ioi. Ia. Whaamole le pese lo wola o ia toe au mai. Pai Felice Mikaele mo mole atuaia lo whaanga mo so uncle o tafu e sau I New Zealand. Mana tua pea o I Tarosanga, Manuia le lua au nanga. Ia. Wale lei. Le lao le a tausa ili mai ia o le pese foi na Tarosanga ina el tinao le ni ainga. Tamai ta ia rosa. Ia e momoli antuaio na lo faanga e si ona uncle o tafu e sau o lo o alalam papa au I New Zealand. Ia. O lo o te talo atu pea si o nis ia losa tafu e. Ia ma o le ni ia ua whaaliali mai o na lo faanga. Ia e tātu le pese le amo. Oe. A o tātu taritala noa lai whaatunga ia. E se I whaalongolongo mai fo I la ia le au la wali I fia I tifinga nei. Io e pi va ia kulo fo ngale ngakale. Tatu tala noa I foi. Le alu le na alu ai le teimina mana o na o I se teine. O winga le lei ma. Ele ma veu se laulu. E momoe kai mi uma. Ele ma tutu la ngutu. E fa susoi taimi uma. Ina ia o mea sa wai il whaapelenga o ngai kenge I ngā kaimi. O mi o ngā mātango fia uma, ia, ki ngā o le kaimi o lai whai fi au, ia ai le parapalase vai. E uma le whaasi mori le wha mamaanga, ai le ka ele ia mama. O le mai longa se whangu wha mangongi. Ai wan se io lo le teine. Pe alu lava le mafutanga I una te ia ua whaatasia. Ia. Manuia ina I se tamaititi. Io la e kau whioloro.
ia toe maua le si tamaititi na amata na maua tamaiti o whaatasi ulima ma koso whaakasi le ka avale le kamaikiki ia wa amata na to olua ia wa ese le kamaikiki e koso ai koe ka ilisi o inala tātou te iloa ai wa iei le ese esenga o la le ese esenga e pise i wa iei se vā le whako a kausisi ngei le vā le ono futu le vā i nei aso i le wha mai o le vā le o runga li i ona pou mawai e mua mamau ese a i lumar koi inga le tamailua ai muri a koi kua le whawhinge po le lo makua o le vanga whai e sa mo le tausisinga o le vā le o tausiusi nei taimi ina nei pepesi le wha mai o le vā i ais ka kou i kai meu mawai le ai o mai aso ne pi o wha maanga ia fo ngari pe musu e ka waku e one i o wha tasi ma le to alua inga ua vai aku kasi lua kolu wha lima kamiki ai pi wha sikepu fo le ila le suinga wa iei na te ia lewa ia i ngā whaku mai lo la pesi a kenge le la koe mawhai toe tau mawhai nei la ia sia li i le toe fo i atu ia e whaafafonga la i upu i li koe o ngā ua umasu i whaku o kenge ele eise o mea ula ma le whaupunga maariera a whai ua mūro lima le ai le o si kenge o sei ofi mua ia mua o lo whaavaru vare ma lo whaka o si mare whaafonga tafu e sau pesele nei talo sanga ina ya ulo whaatuai ia siau nisi na ia losa ia mo lau fionga foi po lau tō whae le nei vaenga o le tausanga si mare whaafonga Lava
O leo tūlai mai le temi te fitu minute o na tā leo le tūlai fitu. Ia. A tonu po le asau whaafonga mai. A tonu o lewa tupu ane se manatu whaapea ia tea. A tonu po le isi lea mea ua ele i maua le le e la tona tusi ina tala o le tuspa ia. Le anga o lo tutonua o le whenga inga fau a toa aia. I tala fo e pe ona li putia mai ele au fai evangelia. E na o Yesua na toi tū mai le tunga mau. E pise iwa mafua la o na o na fai atu sa o wha matalanga atonu pe o le lei loa i la tona tusia tala na tu tono le tuspa ia po le mesa ngalo. Ia a lela ua manino nei. Nei la o sikako kama pese la o Felise Mikaele le si tangata na toi tū mai le tunga mau. So le makau kia. Ia o le la unofo ne malo iloa. E le ai e fai fo o Yesu na toi tū mai le tunga mau i le pule fai to tasi alona tamā ma taunu ma ia taunu o i valo anga. Ia ele o le la ia ile i susa mo le e koe kufa mbalosi mai aia. Ia ai pe fōringa mai la o le tunga mau o Yesu mo ia. O le maa e whapena fuli ese. Ia e saua la le kama koe kua ka kouka kala mai ia le sol. E makau kia le mea. Ia. Ona oanga musika. E whai mai i eisa o e whika e fwoi o le ndato mou e tala o tuspa ia. O le mana o le anganga. Ia. Nga koe, nga fule e sei nai le maa mai le nguto le tunga mau. I le ilua e sisi. Le ala ua kako wa aya kuru nga mau o kako kama koe kū mai le toi tua sa moa ia. I le e sa wale i kor kamalo ka kala mai ala. O le mea fo e fai ma wha anai sai fo ngale ia a wane i iwa tele le pese. Ia o le isi le fatu pese ese lo u at mai aina o ana tustusinga o ana whatunga. Ia ma le whatinonga la le nā o le upu lenga ngana i whai launga. Ia pe a o le taime e tau te tala ai lo lātou whaiwa whale o poru. I le sulanga o paia o le maliu o se tasi. Ia e pe o upu ai masani ai o le maa e tongi whato o la napule le maseua o le tau e velo le mani noa. Ia lea la ua kako wa aiaku. E lea e whaiasi ke leo le kao le e te lea mea o le ua whaatino mai le sunga i tātou tamatoe tūle o Felise Mikaele. I fōlinga o lana pese. Ia, o le voi la kako mangingo ingi. Se langar kaka e koasol. La e osil misa e laku whawhau e ai kongu ngā le whatisam pese. E makau kia. O anga o whatunga. Maali e ese nota. O mea o tātou tofi. Alu o foi a o sawa le si tofi pe le whaasuka foi lea. Ia. Pe sa whaasuka foi e ko whakoe o onga wa le ilo e ka maiki whapeala ko le suka pae ai le ilo le masima. E kako anu o onga i pe whapenga. Tōlai mai tātou taimi toi tolu minute o na tā leo le tūlai fitu. E oe. Ia. Malulu atu ana masalo o le amatanga o le vaiaso. Ia ua le maua mai ini a tātou tala mai lo tātou atunu. Ia uilea. Ia. O totongo pe malama. Mai pe le atua se lao ma se malosi. Ia i lana au na le sui o le nei whalewa lese o lo i Samoa. Ia wala fo i le wha toina o le tautua al sifonga o le tai au fau. Ia tātou talitala noa atili i le tātou mta upepe o na whaailo atu. Ia e whai mai ai so finangalo. E moli mai ai so manatu. Ia pe a umal tātou peselea. Ia, takai. Se ko ma mau ngai kiro e dia. Ne se vai lai. Le ai e no ngā Whakunga mau kamasi. o le whasingo me fofo. So
Tole. Koe kaku mea ngai le no poe kua ia mea ngak. O makina ngari e diri a ngari ho mero I. Ngari ho melo makua I. E ai. Wa umi kere po ngai vinga. Or po e pu kere kare ka suya. Wa umi kere po ngai vinga. E fa pea po ngai yo o vai mali mo ka kare su. Ore alo mai ari. Gingi va o vai. Fulu o kalinga. Ole fiva yo lo magava. Tele o mau fa mai ese ua bepesi le lau ele mafua mai. Ile ta po mele le ta ele. Fofo mua la vai le saua fa o alto le papatua. Mau ole mai le tene wa se le mafatua. Fa ando nunga lane ele fofo fai isa mai te tofu matuo eli ilunga le toya ina lai pitoi o so e fetu na i ona po na i bi ai fa o ole ati po o ia lena e tai le tene le avanga so wa elise wa tolote fua ua o moe ua fase no to le mau pe le fai pele ole business olo su e ai na tupe wa elise ole ato ai pona ilio uvae palo si ole fa pau wa elise ai matunga mau sabo ai la mai ai fa ngaro ya na mau Yo ma e fa pongai ile fa tala le wa mafuai lima tango vale fa pe male ola so ai tamai mai bai wale fe lo fani tamai mai lima fa atore na papangi ole ai pua le mafua ngo si ona mai le fa atu ngalale ale fofo au mai le pele te ko ko fuma lima na vai ka ko sta ungi e falo fa tanga anga isa sa eva ai ole mangwe muange fa alo i po vipua au pusi mamaile wa elise wa tolote fua ua o moe ua fase no to le mau pe le fai pele ole business olo su e ai na tupe wa elise ole ato ai pona ilio uvae palo si ole fa pau elise ai matunga mau sabo ai la mai ai fa ngaro ya na mau Tato su ele tu si pa ia o nei mea ua leva o na tu sia fai la unga e va le fuai upue lima Oe o tiele toe mawhai o na toe ngai oi be whaalungo mai o le a whaangalo ina la walato i le wa ai La unga paulo le a posa tolo lo o tato tau mati a polo Ali i mawhai pule sili uma o le vani monimo Wa ele ai fuala o tunga mau le telu pepelo wa whaamalau o le ma e ta ule tila i lalo wa whanafanau Wa elise Wa tolote fua ua o moe Wa fase no to le mau pepelo le fai pele o le business O lo su e ai ana tupe Wa elise Le ato ai pona ilio uvae Palo si ole fa pau wa elise ai matunga mau sabo ai la mai ai fa ngaro ya na mau Ya oke fakulo la vai la wa fiona li povi Ya fakulo wa ku foi mangoli Ya ove avao Ya wa mo ka mai mo Ya la ngar kala de fofo mai ma ku fa alo ke o ko Kulo ga lava ko lo mu fe sai ga lo ka manga upapa Ia, tolu minute o te ainele tu lai fitu e pe ona whaelo mai o le teimile nā o iai le tātou sabringa ia a ua matua i ufitia foi le whunga ele o Long Beach ia tainane fo le nei atunu ia i le pōngi sāma le pōliuli na ua lalafo mai ia ai o whātunga lana e pe ona o talitala no atu ia ele ngata ua mai le whaaseale i tupa vai ia ang o le fia ka maavi o le i kupa malosi
ia wo e fai loko ko e fo ia ia e watu la ua uman ta so ia fatu teine ia o ki finga ma le mali e fo o fatu ngai nei tai ma le pesela na sa auto fa fonga mai nei io o tu ainga anga io fatunga sa misi ato ai le au matutua i laso e pei a o ni fatunga le au matutua ma temi uma vai i mea ia e pei o le fa alo alo i tangata o lo fa fonga e pei o se tu matanga ma walunga na sa iei nao na po e pei taitane i na ua fa solo mai lava taimi ma ngā tupulanga ia le ua tato fa longo atu ia fuli ai fai fa le lei ma teu ia matango fia upu ia le ala ua mawai fo ila ma tūlanga sa iai tali tonunga o le tātua tunu e moni le lei a whātunga na iuso e peo na tātou whaalongolongo atu iai o le ngā o se o se tō whale a se kenkiki fo ilele ai te ia ua whai mai o e fasia mai fea o to ai ngā mai na ua lewa o na whea ngai ma tātou ia leo le nā ia le anka ko whaalonga ko le whakupesi o le musu e kao le sila i lalo lale ua whangau ala elia ia nai tu ngā mau o tū nā maanga e pe o na wha manatu mai o le pese lea matango fia e ui aina pi e wha fōlinga fo i le wha ata e mai se tū ma se anga e mā lie ia ai loloto ama ta ua le au o lo mai e nai tō pulanga fo i la tō whatonga ia o vaenga na e au na o tātou mātala pe iai ai mise lai a ua onga fo i o le tala le lei i na ia manatu pe iai ele ia se a whai nei lo manatu le anga fo i lea ma le tū o tātou o le liu tō whanga mai o ta māmatina i se no whanga mua sa iai se a inga po se a whioanga whaila ua si i se tūlanga fau o ua whaianga iai ia nei taimi ma le nuu ia a ua iei la se tō whawha pena ma se manatu le ainga ia si a mai ngai ko inga mga i lo makua la uka oko mai nga o la kou i o le uka ko ngongo fuaku i ngai e lo manatu e lo na tāua le anga o lo wha wau ai pea o na tau ave le tausi matua le loto wha Samoa ma le anganga le na ia ma le wha ngaloina ai le tāua o la tau whi au mga luenga ia sa apoina ma wa oina ai le soifua ina ua manuia la tau ngā luenga wa fōlau atu i la tau i le taunu unga fo i o le soifuanga o le tangata e pe o na tu taimi ai o le tātua tua ia ali bea la i le anga nuu le na e le ia se a whaino o le whaatonunga la se whai pele o na o se ngase o lo o nā le mea moni a ia ona whai e ia le o le kuluku o le whai pele ia ngake ia le ua eli ai fua ia ia tunga mau o ua lewa o na tā oto mamapu atu mai whi au le lalolangi nei sa zoi fua ai tūlanga lana te tawao na manatu mamafa fo iai pe o le ase fiso ta inga o le mai lea ia ma le eli la o le tangata leo wha pe o ia le mafua o na mai eli la o le ala le mea la mai e koe manguia la le mai i ingi ponga iwi pe a eli o le ale mea le whai pele o le a ma le fō mai o le a whai ponga iwi ia whawhenua ia tu i le nisi fo o le au mafuta ua to ai tau nu mai tātou porkalame ia whawhenua ia tu ai i le whaatasi mai o Perkins whea ngai ia malo lava Perkins
le fo'i la ua fa'atasi mai se lau manava ua feiloa'i mai fo'i ia ma lona finagalo lenā e pe tau'a mai ua o le isi le fofo si tatou fa'alogologo ma maitau atu po la se finagalo lea fo'i taulasea o le tatou atunu'u le fioga ia tole a se lau manava talofa Tyson malo lava le soifua malo fa'afetaitele fo'i ai le fa'atasi mai ia o matauina lava o lo e fa'againa mai lava le tatou YouTube malo fa'afetai ia tala'i atu ia uō ia lenā vaega se lau manava ma ia iku ae la'a aku le kuangage ma le ma ia iku ae la'a aku le kuangage ma le amo ke'i ua kagi fai mai fa'amolemole o ke lē fasia ua ia lenā ia o tulaga ana sa iai o tatou tagata ma o latou ma'i na ona po o le fa'avevesi ai fua o kagaka ai le mea lae nana ia aega o le au makukua ma le au e iloa faitau tu ai gauiga fa'apena ia ga le va'ai mea le au aku le sasa'e o le umu ke aua uma le ma'i ai ku fa'afeiloa'i atu le fa'atase mai o le tamaita'i a leti na seli ia fa'afetaitele lava mafuta mai le tamaita'i Adelaide i ausitalia fa'afetaitele a leti ia manuia fuafuaga o lo'o feagai fo'i ma lava siga o lo'o feagai ai lenei vaega o le aso fa'afetai le fa'atasi mai o fa'auau pea la ia le tatou polokalame o le sa'afi a le Fai'oa i lo'u ata le tonuga na o a'u atonu ua mo tele ani moagagana tele fo'i ni vaega o lo'o iai upu o na tatou atunu'u ua na o le fa'aleo ae le ea i aso nei a ua le o toe mo le o toe nani na nea i le soifua ma loto taipei la o le na fo'i upu matagofie ma le tāua o le tatou atunuu lei se poto lei se vave e mawhai ona toe au talaina pa ia masa mawhaingatā o le atunuu toe tuu whaafhaingofie mai se manatu le upuna o le au tala ia e tasiale fe au whaasamoa e tātou te mawai le upule na o le au tala te leilo ia se lau manawa po o na toe manatua le na fe au tāua le atunuu e mawai le upuna o le au tala ia po le afu sila fia ia o tamaitai o Perkins ai ile le liunga la whaafhaingofia o le upule na o le au tala e leisi se mawhai ona ia toi suia pe toe fetu una ia pe a maile mea sa iluma e ave tua e maile pe toi tua e ave e wha pito iluma pe a maile vaenga sa pito ilunga e tu ilalo e vatu lalo anga ilunga le toi mawhai ona fetu tu unai ai e o fo ila i nisi upu e toe ngangana ai upu na le ai se poto e le ai se mame to e ato fuli ina sa ma whainga tā o le atunu o upo e maua mai le whaatinonga o wheau e masani ai le atunu ia atonu wa umina tau whaatalini tali le to rua le atonu wa leo manatua o le ato fuli e maua mai le ato ngā lau o le fale o upo e maua mai le atonga o le fale o le ato lale na e le o le fale voi le fato a umana fai le fato a ato nei o lau o umana fa o ngā ua pala ia ai koe sui o na liliu le o le isi pito fa pito lunga le pito na lelei ai pito e lalo le pito o fa lelei ai mana tu ala
e te tau au na whaapi I lua ma se isi fo I lau wha le tonu. A se lau tau whio lolo mai sona mata le lei mai. Winga nā le upo le atu fuli. O lona winga e le ma whai ona toe fuli ina. Pa ia ma malu tō whinga o mena sa waile atunu. Le ai ia se poto I ona pō nei. I aso nei. Le ai. Ei se mea. Whai ona toe whai iai. O le au tala. Te maua le upu le nā I le whaiva o ta maitai. Umana whai se whai ngā tā mai whai ngā lau whala. Pō ni lau paongo. I ngā mai le salu ese mea kalakala voia. Mā tuituia. Tau te whaalongo soa iai. Ei, o mai, o whea alu ele, e wala au I ni teine talavau o le ainga. Pa u mai lo se whai ngā lau whala po se tā ngā lau paongo le tina. O mai e kope le, se o whangau fo e kope aku le au kalanga o, ai ave I whawhau manu o vevela le la. Ave ese ni mea wha le tonu. Lona winga. E le ea se whala I ke sa wha ia ko kala mai ingi kala fo I o le lau paongo po le lau whala e ave ese, e au tala. Mea le nā. E le ea se wha fia maa e mae. Le ea se vabe. E mawhai o na toe ave sea o lona winga e le leanga e le mātuituia e le maai upu ma tofi ma tū maanga le atunu e tusa e whaatusa I le paia ma le mamalu ma le māualunga o ni mea sa ta pena mai e au ngā ta māna a mataina tū maanga le atunu maangana Nā se mātau I nei aso. O sao pe ao. O māualunga po ua māulalo. O le lei ma ato toa sona mamalu po ua whaalei longa atuao nā lo ia se mamalu ia. Tono re nā e sila fia uma. Se vai vainga lao so e foina. Ua le ai. Ua le ai. Tatu a mata mai le loto I fale o le ainga. Le anga ua usu ngafa tu wha papalangi lo tatu atunu. Ya. Eu ia ina o le loto I fale ai o le ainga o le tamā, ma le tina, ma la la whanau. Ai a mata sa utala noa I le ainga poto. O toi wa ai tu maanga sa mamalu ai le whaatasinga ainga poto ana mua. Te miu mawai. O toi iai se le leinga I nei aso. A tonua o lo le lei. No aro le lei e fua fo I le nei taimi. Ia e pea ona iai le manatu ma le vainga. Ona ua tele swinga. Ia o isi a swinga whai ngofie. Ona ua vai tino. Ua la veia ngofie I mai ma ngase ese. Manatu ia so ua mawai. E oa I le fitu se furu, valu se furu toi ina malo mātutua. Pe fia ai tu lale umi o se talatalanga se ainga. E mau ale whatai. Whai ai lalo tū maanga le atunu. O lona winga. O lo tāo fiofi umaya. I tū maanga mamalu ai le atunu. Nei ona pou. Le ei wo se ei ai ngofoa. O lau whaasolo atua ama no foa le. Atu Samoa. Whawhelo ai atu ia whatasi mai o talenga ia te lea pele. Ma lor soi fua Manuia.
Whaftai tele lava i le whinangalo e pe ona whaalia. Ia, pe o swinga lata na. O nisi swinga. O le ase wa ainga ia i sao whainga i suafa matai o ainga. Le ase wa ainga ia. O toi ai meise sa o ao ma ta mai tai o le ainga. O toi tausi mamalu e ai upu e pe o nei ai e iloa le me nofo ai. Wa umana tofi. E iloa le teimi e tū ai. E iloa le teimi e sii ai. O lona winga e le sii a whapepe. E sii e se upu, sii e se tala. O toi a o pe sa o nāmea. O sa o po a o. O toi tūlanga le lei mai nei aso. Po ua fuli e le pito a lala e vean pito i lunga, e pito i lalo i al pito i lunga. Lea se mātau e. Wole aia. Ua a whaia o le suafa vai pou. Ai maa wa lunga lo tike li. Te whea lua e le taa vale whea vea i ele au a inga ma tele ni au oa wha le lalo langi nei. Ua e se eia i le atoruma. Ia pai tate te ia i lo tama ai atu. Ia. O sa whae mai le poule. Sua fausori. Nanga ese a tausi mamalu i meo sua fausori. A o lau te lenga o a inga o le atunu. A mawase no fuanga o le usori i le lau te lenga o le atunu e ese mai a inga te tele o le atunu. O le whakawhakafa i au tafa o le pepe. O le whali. Ioi. Pea nga i le lili onga o le tala. Ia e tele ai na whaasolo i le matua. I le tala atua o le whali. No fuanga na. Ai whawhesa o au. Whawhewhal tua. Ia wifo a whapea. O le whali kua o le sao. Ia se ei mai whaale o le whali tua i ori. Mea lai au kafo o le sao. Nā se mātau i. E le ua ato fuli ea le maota o Samoa. O le nā ua utala. Nā se no fuanga o sao au. Pea whaatasi se pui ainga. O whea e no no foi. E toe tō mānatu iai. Ai aso nei sa whainga le nu. E ai asia fio anga e whaalolo vale. Umana tofi. Ia ia tula e wha manu fono. Ia ia tula e angaia upu ma saunuanga tamali. E whai tula whale o tōwhia la tō te wha i wina upu o fono. Le ngata lai le alu tala tua. E ia ia a inga ilonga. La tō te ngafa ma le anga tonu ma le tapena ina o le ama. E le so ona palu whatasia. Wa ia ia au ainga. Se lau manava a whaingi whaalamalawe New Zealand. E leo koe mamalu ua sa whawhai umai no foa nā o le tangata e fola ina tonga. E sa whai ai no nofo no foa uma. Ia. E pei e whaapito au ngawha sa whaamtalanga se lau i Samoa. Ai whaaftai fo i le whionga ato le Fai'oa a mai le vaenga. Leanga o le iei fo i lisi upu leanga nganai whailaunga ma ia le nao whailaunga fo wo ai whaife au te whaalonga o tau talai. Sau no ai. E whaapea
o ngā whea lava o le lalolangi a whiwhio iai le pa ia o le atunu e pa ia tau ave lava e maota tau ave lava o lona winga ia e tau la lata mai e fo ila i al fina ngalo tole fo se lau mana e fa feilo e atu il fatis mai o fionga ia a fo file mu Samuelu talo fa lava ma lo se fua i le fionga se foina a futatu i Parkutha, South Otako, New Zealand. Parkutha, ia. O lona winga o lalo le motu sate. Fesi malulu o le nano fuanga fo. Ai whaftai, nai manuia. Whaftai fo i le whaatasi mai. Ia, ma le whaafei loa i mai fo. Anga le leile atua i fuanga o le nei aso. Ia. E moni le lei ase lau. Ai, e pei e a whai o tau te tala i eil tūranga lea. O ngā whea lava e o le lalolangi e mā fuli i eil whaulanga o tātou tangata. Tātou te tau ave ina pa ia malu o le tātou tunu. E se a fo ila ele whaatino ina ia vaenga tāua. Whaafeiloa e atu le whaatasi mai o le whatalainga i a tapunuu anga vale, le fo ilau feiloa i mai, whaaftei lama tapunuu, ia e tusai o le mafuta mai, ia ma le vangana whatalai fo i whaafeiloa i mai, ia whaapena fo se langona e whaafeiloa e atu ai le whaatasi mai o lauto whai le whailaunga. Ma lorso i fua manuia, ia, na fo i se taimi o le nei aso e whangai e ma tiu te whai a wasa moa, ia toa ne lava ia manuia o le atua e longo le lei ai se au unanga whaaftai te lea pele o loo mākou maka maka ma whaalongolongo aku i lau porkalame i lunga o le YouTube from Auckland, New Zealand ia le lei whaaftai te lea o le ai maa watu whaaftai le whaonga aina mai o le nā maenga ia ai whaaftai te le lava ai ei fo isa whina ngalo e fia whaalia ia ele vau ia lava o moonga na ina ia tātou whewhaasoa i tātou tū ma tātou wanga o tātou tofi i se mea ua mātawina ia ua a matao na le toe tino mai ai le tāua ma le māua lunga o le mamalu o upo o tātou tau te tala whetalai ma sau noa pe ia ina i aso moonga la nā te lea, ia ina ia te tala mai lau tō ta ui teo mau, ia ina ia tātou whatu tele, ia se teo teunga o tātou tofi, ia ina ia mausali, ia ma ia awani tō tau sā ili ina i teimi ua o le lumanai. Whawhelo e atu le whatas mai o le tamaita i alo isa wha mausili, ia le fo ilau o whelo i mai, ia mā lorso i fua manuia lo isa, whaftai le atua o le nā fo ila ua mapu mai ma te mai teimi whaingta ia ona o puapua ngā o le soi fuanga nei ia ai teimi umawai ona o le mala au pa ia alu tātou ma te sili le langi i siau tua ia i whaia lava e le atua ala e tātou te mawhanawhana ma toa mali ai ia i le whaingta o te anga ma teimi e tau mawai ai ia mai e pele i loto ma nganga e whaftai na u mau mai le lau lei ia u tātou toi whei loa e le lofa malanga le lei o le tātou tua whaftai e whawhei loa e atu fo e le mawhata mai o tau lasi ngā si osi ia o lo mai mo mai le YouTube talo whatu tau lasi si osi mai le stete o Utah Saro Lake City whaalongolongo atu lava malo whaftai tau lasi ia le vavai foi i stato pese tātu ia on te whaawa tu leo le tātu por kalame o le saafia le Fai'oa Sia tama le lale
tilo iai e ewa e se e pisoloa aina e alu atu lea i se ainga o lomo fai se lotu ai fai e se tasaminga wa e mole manava na o si toia ina le lale ua mate lai ina fai mesa whaalinga masa filipilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Sia ai lava o ai mesa falinga masa filipilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Na zau tō whaafonga mai si ufonga mātango whio le RSA Band. Ia e pe on pese atu. Ia wālau tō whita whaafonga mai le ni vaenga o le tautua si ufonga le taio whau tonu o le poto au tua na whaasaralaunga i le nei Io Long Beach, LA, California.
Ia, whaawau pea ona o tātou tala noa i se manatu fo'i o le si ufonga le tai o fau malana au nanga. Ina ia iai fo'i sona sao. A wale toi tau whaatala noa ina o tātou tū ma tātou wanga. O lo tātou toi mata mata i o tātou tofi po whape i o tātou tausia ina i aso. Po tū mau, o na mamalu, ma ave lunga, iai manatu. Ia, peila o na o tau mawhai e maisina opo e whai ma aunga fo i o aute i le neia fiafi ma le whaatala noanga o tātou tū ma e ala i le porkalame o le sa afia le Fai'oa. Ia o no tātou mata le ina i mea la iti ana. Wa ina ni o tātou tuli loa ina nga i mea te telepi o maa vaenga, o tō whinga, o le whaatinonga o tū maa warurunga o le anga nuu pea o ina poto le atu nuu, po ni tani ngai malo foi. Ai awa ono se o tātou wa ai atu ina i pū mo o la itia, tātou te amata atu ai ono toi whawhatu ni manatu. Lafo iei ni tala. O manatu la matala e la lafo iei ma whai iei. O le toi teunga. Se toi au talu. Po le ase tūlanga o iei lona mao poponga i nei aso. Ia po amata o na tino mai le upu fo i le whapea o tā whea puru i vai. Ona o lango nai le au na awani o tātou whaangaloina fo i o tātou loto i whale ainga. Tu ai ale loto i whale le pumo mo oia o le ungali i malana whanau. Ai aua fo ine i manatu tau waa iai pe whaatamala iai. Le anga ua tele a mea ua ātangi ai. Le ese o taimi o mawai. Ese aso nei. O aso o mawai e le mawhai au na o ta aia ele i maa o na o ta mātua mo ta tua whawhin. Le vainga o le vai whawhano ma me whapena. E tusala wa fo i la pena ua i eise swinga i se isi vai tau o le soifu. Ma le ola mai. E sa whapena. O tau le aia ma le au tau tua o le ainga. Ia o la tau ai whaapa oa mai muli ulo vane le whaafonganga. E leo le whaapa o vore le wai u a le winga lau tala. O la tau ai muli a ai. O le ase va ainga i ai i le whetausia inga o le vā o le whenga inga. Tua ngane ma tua whine. O wāto fuli ea i nāpo o la etu mau e le iau talaina. A manino le tātou vaina. Mo tātou manatu e te tauna awane whaangaloina i tua mena. Tawana amata mai. Le isi atu malisianga e sa mamalu i ona pona. E le fi o fuai i a tama mataine. E makua e sa taputapu. E tapena le iai i a lea o inga e mātua. Sole, uwe ki kango le i o le kengi. Alu e va ai sou ie. Ioi. Sa le fe soli i fa pena. E o fo ilai le va o le tane ma le ava. E tu sa po ua fa pe mai o tino e tasi. Ale sin na me sa mamalu i temi o mamai. E le fi so poa ia ina le uto mo mai ne.
tūlanga fo i la o le whanau pe a tangata le whale. I le wha peo le a ave loka loko le poku pe kukuri i whafo i lalo koko e. I e oa e whai mea la tō mea onga i e po a fo ini me whai ona whai sisi tō le whale. E sāne i whaalongolongo mai i tana noanga le au mātutua. Whape i na tausi toe vāenga o tau mawhatanga matua. Ia. E iaso e ki ngā ase uru se laia ke lea e le ikainga umar ko inga. Aso mamae e le mwhai ona ai e sisi o le whanau. Me ngai laki e lau whai le au mau paolo. Whai a wā po se no fotane o le ainga. Ai foi. Se lilia. E lilia tino. O le tangata e langona tonu. Le mamala o mea ia. Le anga wo tau o iai. Ioi. Ai ale lau Manuia. Lau koe inga i risi aso. E leo tamana o whanau mai ai. Ia wale umana tau sami le toi. Ia le ainga fo e mala malama i tū manga le tato. Ki ale wa mai. Fai mai se ia o le kai me mau kia ai ai ona. Mato ai whatasi ama. E ka ke aifu. Pie e sala ta whaalongo. Leanga na o wina ita ita. Ngō ka whaalongo iai. E whaapea maua le au whaiawama le au no fotane. E pie ai aku se avenga mala. E ai a o le talia o le whaaloalo. Ai lela ngona. A tu na manga le atunu. I le koe aia e se kama ma se kenge koe ainga ma mena tutoe mai tau maftanga o lato matua. E wha pe nā fo i la pe a poto se ainga. Se tau mafatanga le sao. E pe i la e maa fuai ona iai le tū mo le anga le na o sui. Ia. Keu wha le yange ia. Kau mawhakanganga koe inga e. Koe kau mawhai sisikaimi. Pe a fia tau sami. Pela o winga na o sui ai. Ai sā kapu. Seisi na te toe aia se toe tau mawhatanga sona tamā po sona tina. Whai mai le mau le atunu. E nguku wā lea i ka mama kengi. E le mawhai e ona tatala e mauli e i la mutu o se ainga. Lau whaiwa o tūpulanga i nāona po. So nei. Wā to fuli pe au tala. O te tausi mamalu i eila tenu pea. E ai. Whainga malo. Le ai se vabe, le ai se poto. Na te toe au talaina. Sā ma whainga tāo le atunu. Le ase mātau iei. O kausi mamalu iai e o whaia tū la whono le atunu. Le ai. Le upo monia. Le mātau iai, ma le whaitau, ma le whaalongo iai e so i fōina. Le ai. E pei o i le wa a maka mai e o ngā hoki le mea. Le ase wa ai e campaign le iei. O tausi mamalu iai tū maanga le atunu. Ele wa utala e ina pa i o le atunu. Ele wa to fuli e ina sa ma whainga tā o le atunu. O lewa. Aisea, le anga le nale wa numi e le uto mo le maene. E tu sapa e le
e leo iai ni tūlanga onga ai leanga e iai a le tūlanga e vā ai le matai ma le taulelea. Whawhiloa e tūl whatas mai o Maria Fatima le vale, whawhiloa e mai fo i tālo whalama Maria, whawhtei tele ai le atua o le nai Manuia lo soifua i le amatanga fo o le nei vai aso, ia e whawhtei fo i le whawhiloa e mai, mana mawhta mai. Se lau mana ba, ia ua pei o nei vai taimi, ua tau le ai ni tangata la iti, e pei o whanau, ua whaatino ina le tautua o le ngai o ina o mea tau mafa, ma le whainga o vai whawhano, ma le whainga o vai whawhano. E mese ai pe a whai o taa uso uma, ua matai tamali uma, o lo tau mawhai e au au ina whanau i le tautua wha Samoa, ai mese e o lo soifua maola i New Zealand. Manga lua whina ngalo lea tole foa. Ona o nei vai taimi ua tau lea ini tangata la iti, e pei o whanau o whaatinoina le tautua. Ia, le lai sau muli lalo. Ia, o lo tau mawhai a o oina whanau i le tautua wha Samoa, e mese. Ia, o lona winga, o le ua amata o na manatu e o tupulanga fau ia, e whawhe tupulanga lai lunga atu, o tupulanga fau lai iwa i te mele nei. Ia, a wae, tamo mo oe pe a whaina, na amata na o mai le tupulanga le ua tuso o la tu whanau tupulanga fau ia. Ai a whailanga misi mai ngā a le, ia na le pāleni ai lea. Ai o le nganga le na, ina ia awane i motu le asoa. Ia so ula pea, le tau ave aveina o tū maanga no tātou tunu. Fo i mai la se tala i le upule le ai se vabe, o lona winga. O le upule na o le ai o se vabe, o lona winga, o le tangata, e mafau, awane i vave, sona manatu e sui e se mea. E te tau ana wha o ngā le leilo na mafau. Po oa, si o manga o mea uma. Pe ono wha aina ai, le tua nai, male luma nai. Ai maise, le teimi lea o le atupu, mali liu wai le mea. Ona o le tātou teimi ua, leo toi mamau. Ai, na tātou pese lea. Ia ona tātou wanga, ia ile le vaenga muli o le tātou porkaleme. Le whenga i ngā le tau sala wa se en mo au i lana pe a sila wha a pepe mai o mata a wha ata whai a wanga e peini me au la langa e te ngau i ai o whatu o tama sa dini i mamala o au mo e ngā tama Lota loto e via Havana Tomai ale au afa o malama I ananga e momoli ai lota ngalala Oi awela ta pele Ole alofa Sosi vale loto vale Ota nafta eta pe Tumai se au manga ela e iwanga ngana Tata soai ile atu basa
Se tau tai mata pala o lana ba e le fau sala atumua e fai ai le aleanga. Le feanga inga le tau sala wani aina fa alala esa sala fa apua o le fasa. Le ki o malama sao ai le fa tau tala Esu ena tonu wailo ufimata. Oi, oi, awela ta pele pele. Ole alo famoni le ta ole ole. Tala ole asosi male loto vale. Ota ota na ota eta fe. La upele oh my so alofa saying se Suasua. Uni ala vaa whengainga le tausala. E peo na uto whaafonga mai e le ni vaenga o le tautua si ufonga le tae fautua iwa minute o na tā leo le tūlai valu. A le tos humata sea tato minute i olo tutoi. Tūlanga la na e whaamanatu pea. E sa afi pe iai le si ufonga o le tae fau. O tātou a o Fai'oa. Nā le winga o le mea. O oa o manatu e la langa mai le fatu e pele ia te ia Samoa. O lo ia te oe. O lo ia i tātou uma. Upu Fai'oa e maua i ngā luenga o whale te tele. Whaalangi ai le tangata e ona le whale. Lau o whionga i le tau whale. Tau whale mau ma le tau whale whengai ma le li Fai'oa. O lona winga, o tātou e Fai'oa. E le oa la o tupe ma la au e whai ele whale. A o le oa o tātou langona, o tātou manatu, mai le atua. E toi teu ai, mea nei e fua e fua mai a Samoa. O aia mea. O tātou tofi, i so se mea lava. O tātou wha me melo i ai, wa a vea ma tātou mesina. Lea, moni elfina ngalo whamuina, peo na mai. Ua makua i ngomi arko au. Aisa, o usungafa le fia upawa. O usungafa le fia pule. O usungafa le fia mawalunga o le tangata mawlalo. O na mai loa lea, o mea whaitele, e tau mawhai e lifia i lunga le tūlanga le, na iao o iai, ma pale iai. Si sila fo fonga o ieo wale tua. Lua me te telea o le suia, wa au talu, wa au tala, wa ato fuli, e le tai o le tato o tunu ui nei aso. Mua, ave ese pule. Na whaapea na se whaapunga mō pālota, mō tofi whaafai pule. Na le mea monia.
o le whaaloalo I upu o le atunu. Me le ai se vave, le ai se poto, na te toe ato fuli ina. Na te toi tau au tala ina pa ia ma whainga tā o le atunu. Lua. Le leo whiku ngā imungi ao I le vāo whonti. Na whai mai leo le whaupunga. Ka oko le vā ai lisi piko, ta oto ia ai tutu mai foe lisi piko. E iai ma fuanga se ngai o le mea ngā. Au te ofo foi. E o ngawhai nā. Ka ke ofo. Nāne me tua iai le ai o le tupu. Pe a whai ua whapena se la fonga. E tua I whea le ai o le tupu. E kua I foi. E le mafu anga o le ave se whapena. Koe lau saal ko wha. Lea ngai le valea I ato whinga. Whanau tōru whale. Le ise ngofo la ingal kai, le ise sau I lau waa I whangaroa. Mafu ai, na malo losi fua waa a fonti naon po. Lea ngai au ofatasi. Se ko skakila E kalanga. Mea ko whakasi a fonkim le akaua. Na mafu ai, na tuku le waa I risipiko. Ku kangaka I risipiko. Ai ku foi risipiko. Le wau tala. Wato fuli. Whaatasi ai. Malelei loa tausi le vata puia. Le se vave. Le se poto. Au ila muku e au ainga. Sanga no nofo I fea. O le ua opu inga le loko I whale o kama ainga. Tau mamaina. Mga lalau le vale e le iloa whenga ngui. Are whai toi o ai sia tama ainga. Me o wale whaiangi mea whau e lengi. O le laudi vane le suafa. Te nane whai. I nganga tō o lo tau se ainga. Na toi tu ua tua ina Samoe. Whiri whonga mafua I le whautu le tō whaa ma le uta. Le ai ave le lango. O whea a koe nganga ngea I ai ngi kausi mamalu ma ngi kausi paia. E au whetu una ile maene ma le uto. O ngā leo. Ia o ngā sāwhia mai role e o tū wha nupo. Sāwhia mai e tū wha papalangi. Ma wale au ngā ai. Ia le mau poponga na mau popo ai langa nuk mānei aro tātua tunu. Ai a manatu la I tofi na mai ele atua. O se tātua wha alo na ele ana tofi. O se tātua māta taule na I e ana tofi. E nei siao ngai ngongofo I main kuspa ia. Ko kū mai I aka o le au pa ia I whai mai ma pengi keu. I mea o sa whai ma se e ai. Ia. Ai a mea wha munki. Wha alo I le o na tofi. Ma tau I le ana tofi. Ai meise o mea sina le atunu. Fefe I ai. Langa e o le atunu tofi o le atunu e mamala o le atunu e mamana. Ioi. Ia. Tātou porkalame nā sa awhi o Fai'oa ele nei aso. Ele manatu. Ia. Ona o moonga lava. Ina ia aua ne I wha aitongi o na whaia tātou mesina. O te whaongaina pēle upula nā o le aitongi. Sila fia uma. Peo le kamai kiki vole le ai au a kumurona ngokuria ina me whawha e leiloa. Nei e umana wholo leo le nā mamana toi wha tumuro le ngutu. O ni wha aitongia tātou tūma, tātou anga, tātou te se ei I maasa lafa I le mamalu o tofina mai le tua. Nei le tausi mamalu iei.
solo muar kalepe mamaru. Ia. Se ia audia fo i se tae au mua. Ona toi so ula leo le tātou sa afi le Fai'oa. Ai mo le temi nei whaaftai i le whinangalo le whionga ia whau mui nā Ioane. Sa o lele le saunuanga ua matua i numi lava le to au. Ua uma o na tofi sa mua e pe o na e saunua. Sil fo le tofi parimia. Nā le tofi lava o loo manongi ai. Uma loa toi fo i lava leo o le kupa ia i lona whaasino manga. Io e moni le leia. Ia leanga o le tofina pasi wha polo lakapi. Pio le pasinga fwoi le lau lakapi e kamiki le sa wha o ngā ele whasila au po le fuku i aso ia. Ana se polo lakapi moi. Ia Manuia le leia le whainga le pasinga. Ia leanga o le tofina pasi wha polo lakapi. Ia le polo whasila au fwoi. Ia whaaftai mo whina ngalo. Malulua tu fwoi pēr whai o le ase la whonga o le tau tamari. Ia ona o le pēle ma eo a tātou tofi. Ia ua whaatama ona whai nei ona pō. Ia ona o le fia paua ma le tele o le poto moto ua iai o tātou atu no i nei aso. Tu lou le ngangana. Ia ai le toi alo aloa. Ia upo e te tau ona wha upu ai le manatu. Ia ai o tātou peselea. Ia ona tātou tau mawai eila. Longo whaafafonga mai pēr ia. I whaafifianga le whionga e whanana Jerome. Grey. O ene manatu. E a ona whaisa mātou tala i rene taimi. Ona o tapu fo i ar Facebook Live. Ia. E na ne i mōtu sia whaafose i ar tātou mawhtanga. Ia ona pēr mai lea ua tu whaapoe vanga. Ia ma whaatama ona whaile tātou so tainga. Ia ma la tātou walala whanga i rene pō. E leo le manatu whapea, ia, Samoa le atunu. Pele i le anganga ma le loto. O le anganga whaaftai usi le fia le tua. Ona o lautou whita mai moa ma lautou tapo inga. Ngata fo i leo sa unuanga whaafei loa i mai. Ia ma lautou o tau whinangalo whaalia. Ia o mawalunga i fo ele nei aso ma le whaasoa. Ai mātou te whaamalulu atu. Ia pēr Fai'oa vāre whonga waa i se whinangalo. Ia ina ua le tau tamali i se la whonga ale tamalo sa whata. Ona o mātou pēr atu lea. Ia e o le atunu. Ia vai vau ia so mātou lea toa i lo whinangalo. Ia mai awane popona le toa il whau tautanga ia tū le toa ma le au fwoi lo lo. Le whalu polu tofi il tātou atunu. Ia e so mātou pati ua sala. Ona ia i leo le manatu. Ia. Tele lava pesenga e matua i le o. Ia ona o le nau foi. Ina ia puti mau o tātou tofi na fōa i fua mai le atua ia tātou au ngā tamā. Le nei o tātou sao ai ma o mali e nei ia pō le tātou fau. Ia ai o le au nanga le si ufonga le tātou fau. Ia tongo mai pe malama. Tātou toi whei loa iai. Ia isa tātou mua. O le nei pō. Alo whangia le atua au tau whainga malolonga pe ala lafo tino i tō whanga. Ia tātou moi whaatasi ma le lofa o le atua. Ia mau tau tō wha malonanga le lei. Ia tātou te au lia aise tai au mua i lona mafuta mai pea. Ori tia e le atua. Ia lo tō soifua. Mai e taitaina i lona file mō mea uma tātou te Manuia ai. Soifoina le nei o lau tō ona whaatasi ai. Mana tātou ai tīr. Sunga le oa ia tui le epa sua whaaftai sua. Ia soifua ia Samoa, mai ia Manuia le nei aso.